Aql-iken di Radio Numidya, widak i d-ismeḥsisen i Radio Numidya, di radionumidya.com, ad wen-iniɣ tanemmirt-nsen, nṣuf yes-sen, widak i yellan dagi, ad aɣ-d-tebɛen srid di Facebook, ad wen-iniɣ tanemmirt ula d kenwi ɣef tekḍi-nwen, tanemmirt imi tellam dagi. Ass-a, am akken teẓram, nenna-t-id uqbel, timlilit, lakk tajmilt i yiwen gar imeɣrasen. D ameɣras martyr, cahid, akken i wen-yehwa semmit-as. Wagini d Ɛli Msili, Ɛli André Msili, fell-as yeɛfu Rebbi, seg llina di tallit deg umezruy, nerra-yas tajmilt di Radio Numidya. Tura aql-aɣ dagi di Facebook, i widak i iḥemmlen ad walin, ur ḥemmlen ara ad slen, akkenni ad as-nerr tajmilt jmiɛ. Wam akken teẓram, yal tikkelt imi ara d-nas i wakken ad nerr tijmilin i yiwen gar wid i ilaqen, i yuklalen, yettili yid-neɣ, Mass Smaɛil Lamrus, yiwen gar imeɣnasen yettwassnen, u tessnem irkelli leqdic-is, ama deg unnar, ama di Facebook, yal aseggas Mass Smaɛil yettili gar widak, ad tidak i yettruḥun s annar i wakken ad as-rren tajmilt i Ɛli Msili, ad t-yerḥem Rebbi, aseggas-agi-nni ulac win neɣ tin i izemren ad yerzu ar uẓekka-s neɣ ar as-yexdem tajmilt akken ilaq, ilmend n lkuruna, ilmend n unfafad-agi-nni i iḥebsen yakk imdanen deg yexxamen. Ihi, aql-aɣ srid, Radio Numidya yal aseggas tettarra-yas tajmilt, u aseggas-agi-nni aql-aɣ srid di Facebook i tikkelt nniḍen. Wid d tid i yessnen kra ɣef Ɛli Msili neɣ bɣan ad d-mmeslayen fell-as, zemren ula d nutni ad d-rnun ar uskasi-agi, ad aɣ-d-ssiwlen. Ma yella d wid yebɣan ad t-issinen, ad qqimen dagi yid-neɣ i wakken ad s-nerr tajmilt i yuklal. Dda Smaɛil, azul fell-ak, anṣuf yes-k am yal tikkelt ɣer Radio Numidya. Azul a Dda Smaɛil. Ur d-tselled ara, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ur ẓriɣ ara acu yeḍran. Nekkini ulac d acu d-selleɣ, netta isell-iyi-d, ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara d acu yellan. Aǧ ad ak-d-ɛiwdeɣ asiwel i tikkelt nniḍen. Ssarameɣ ad d-yeffeɣ ṣṣut. Ha-t-an ihi, daymen akkagi i d aɣ-tḍerru. Ticki nettmeslay berra usawaḍ, kulci igerrez, mi d-newweḍ ɣer usawaḍ, ur ẓriɣ ara anwa i yetteblukin. Ad d-ɛiwdeɣ asiwel a Dda Smaɛil, akkagini, i wakken ad nkemmel asqerdec, neɣ i wakken ad s-nerr tajmilt i Ɛli Msili akken i yuklal. Tsellem-as-d s lemɛamda, ɛemdeɣ ad yeṣṣuni, i wakken ad as-teslem, akken ad nẓer ma d-yeṣṣuni. Azul fell-ak. Azul a Sonia, azul. Amek tiliḍ? Awa, ssneɣ am nekkini 5 sur 5. Ur yella ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik, almi k-d-ɛawdeɣ. Ya. Anɛam. Ah, d'accord. Nniɣ-d, Dda Smaɛil, kul seggas tettruḥuḍ, kul seggas tettarraḍ-as tajmilt i wulman deg unnar, i Ɛli Msili, u aseggas-agi aql-ik srid dagi-nni s asawaḍ, imi nettwaḥbas deg uxxam, ulac acu nezmer ad t-nexdem nniḍen. Wellah, ar sḥusfeɣ mliḥ aṭas, regrette beaucoup. Lehlak-agi d-yeɣlin fell-aɣ akka ur nezmir ara nruḥ. Naɛam. Eh bien, 7 avril, 7 avril, dima, dima di Père Lachaise, il faut que j'y aille, c'est une habitude. Je rencontre avec beaucoup d'amis, imeddukal-nneɣ aṭas i yettruḥun, ɛla kulli ḥal nettemlili akk dinna, s lferḥ d ameqqran. Yettarra tajmilt i urgaz-agi. Ad t-yerḥem Rebbi, 33 iseggasen deg mi t-nɣan. Asmi t-nɣan. Ihi, le 7 avril, le 7 avril 87, anɛam, à Paris. I boulevard Saint-Michel, tewwurt n uxxam-is. Uxxam-is, akka, ddwayen 10 n yiḍ, akken 10:30 n yiḍ. Anɛam. Ɛla kulli ḥal, tura, nekkini, d yiwen n Lǧemɛa Sariǧ, ma yili baba-k n Lǧemɛa Sariǧ, kečč n Lǧemɛa Sariǧ. Ma yehwa-yas, tluleḍ di Tataouine-les-Bains n Lǧemɛa Sariǧ. Anda yebɣu tluleḍ, anda yebɣu tzedɣeḍ, anda yebɣu truḥeḍ, ma yella baba-k d jeddi-k n Lǧemɛa Sariǧ, ula d keččini syin i d-tefruriḍ. Akka? Akka i yella. Dɣa ilaq ad ẓren medden. Allah ibarek. Ilaq ad d-nini ayagi i wid d tid ur neẓri ara belli Ɛli Msili d aqbayli, iẓuran-is si Lǧemɛa n Ssariǧ. Hatan. Aṭas i d-ikecmen. D aqbayli, exactement, Lmeṣlub, wid yessnen Lǧemɛa n Ssariǧ, ssnen amkan. Lmeṣlub, nɛam. Imawlan-is, ɛla kulli ḥal, hujren, ruḥen ar lǧiha-agi n Qliɛa. Qliɛa. Mačči Qliɛa, Wad Lɛelli. Wad Lɛelli. Nɛam. Ur bɛid ara aṭas. Isem-is Wad Lɛelli. Wad Lɛelli. Acḥal ay ur sliɣ ara s yisem-agi. Aṭas ay ur sliɣ ara Wad Lɛelli. Nɛam. Wad Lɛelli. Parce que baba-s d afellaḥ, évidemment, d afellaḥ, uɣen akken yiwet tferka dinna. Yemma-s txeddem i lbusṭa, elle était receveur n lbusṭa tamecṭuḥt kan akka, Wad Lɛelli-agi-nni, yeɛni, lweqt-nni Iṛumyen, d lfirma, d lfirma berk, lkulun. Normalement, Wad Lɛelli-agi teqreb ɣef Bufarik u teqreb ɣef Lqliɛa. D ayen i igan, d'ailleurs, Ɛli Msili, ad t-yerḥem Rebbi, yeɣra lkuliǧ-ines, yeɣra-t i Bufarik. I Bufarik, nɛam, yeɣra di tesnawit n Bufarik, u mbeɛd iruḥ ar Ben Ɛeknun. Ar Ben Ɛeknun, exactement. Anda yufa une cellule du FLN u kaza, ma zik ccna. Ad d-nini belli ilul di taggara n 1940, n useggas 1940. Akken, vers la fin de l'année 40, la date exacte, je ne sais pas. Elle n'a pas été déclarée, jamais. Ur ẓrin ara, nnan-d présumé, ulac wi yeẓran melmi ilul, daymi i d-qqaren deg iseggasen-nni n 40, d aya ǧǧan-tt kan akken. Voilà, exactement. Alors, tura, yeɛni, ad d-iniɣ tout de suite, di tezwara kan ad d-iniɣ, bac ad nemmeslay ɣef le militantisme n Ɛli Msili, akked le parcours révolutionnaire-ines. D'abord, c'est un honneur, hein, c'est un honneur en soi, parce que d argaz, nekkini, ma yi-tsamḥem, bɣiɣ ad t-id-metleɣ, ad t-id-metleɣ ar yiwen urgaz ameqqran, ssnen akk lɣaci, c'est l'architecte de la révolution, amek ad t-metleɣ ɣef wayagi? Axaṭer Ɛebban, ad t-irḥem Rebbi, asmi d-iffeɣ i lḥebs, d acu d-yufa? Yufa-d tagrawla tebda, walakin tebda, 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 walakin tettɛerqil, yeɛni, ur tedda ara. Tebda, maca akka. Voilà. D'ailleurs, iruḥ ar yiwen i Belcourt, qqaren-as, ɛla kulli ḥal, c'est un grand militant dinna i Belcourt, iruḥ ar ɣur-s, yenna-as, ad yi-d-tawiḍ yakk, ad yi-d-tawiḍ yakk ikabaren yettnaḍalen, qui militent, lweqt-nni la colonisation. Anɛam. Yettqellib ɣef imeɣnasen. Voilà. Donc, yewwi-d ala les commerçants, yessefhem-asen dinna i Belcourt. Donc, il a rassemblé tout, yejmeɛ-d yakk, yejmeɛ-d yakk lmunaḍilin, ama l'UDMA, ama l'MTLD, ama le Parti communiste, même les commerçants jemɛen-d. Yessefhem-asen belli ilaq tagrawla-agi ad necrek akk deg-s, i wakken-nni ad neddukel, nesseɣli leḥkem amesbaṭli n Fransa. Leḥkem, voilà. Alors, acuɣer mesleɣ Ɛli Msili, ad t-yerḥem Rebbi, ar Ɛebban? Ur ẓriɣ ara, balak llan wid tili ara. Aṭas, aṭas, mačči ḥaca keččini, aṭas i d-yeqqaren belli kmi ara walin tamsalt n Msili, wa walin Ɛebban Remḍan, kif kif, ayen yexdem Ɛebban Remḍan di tegrawla, d leqdic-nni i ikemmel Ɛli Msili mbeɛd imi tefra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mbeɛd mi tefra, exactement. Acu, axaṭer acuɣer? Asmi yella Si Lḥusin At Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, yella deg l'Assemblée constituante nationale. Nɛam. Teẓram ya axi, ẓran akk lɣaci tamsalt n la constitution, Tamendawt n 62. Tamendawt n 62 i d-wwin, sersen-tt-id dinna i l'Assemblée, ad tvuṭim fell-as u yerbeḥ Rabaḥ. Si Lḥusin n'était pas d'accord, il a été d'ailleurs le premier à démissionner. Eh ben, imir-nni, yaxi teẓram, yekker lḥerb akken, la guerre des wilayat, l'été 62. Ccɛeb yekker-d, umbeɛd, nekkni duk nella des jeunes akk. Tuɣ yakk 7 snin barakat. Uqbel ad d-naweḍ ɣer dinna, mbeɛd imi tefra, ad neqqim kan. Juste pour faire la comparaison, pour appuyer ma comparaison, d'ailleurs, c'est-à-dire, Ɛli Msili aussi, il a fait exactement, il a contacté les chefs militaires des wilayat, il a contacté les hommes politiques, les hommes politiques i yeskan tagrawla-agi n 54. Et msefham did-sen u kada, yenna-yasen, il a réussi à les convaincre belli, axaṭer yenna-yasen belli leḥkem-agi i yeṭṭfen adabu-agi, i yeṭṭfen adabu d leḥkem aɛeskari. Militaire. Donc voilà, c'est pour ça que j'ai fait un petit peu la comparaison de ce qu'a fait Abbad. Voilà. Tanemmirt-inek. C'est tout ce que je voulais dire. U dɣa, imi yella di Ben Ɛeknun, imi yella d ilemẓi, dinna i yebda netta akked yimeddukal-is di tegrawla n tmurt, yella yettekki, am akken i d-nniɣ deg wayagi-nni. Tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ cwiṭ ɣef temsalt n Tunes, Tripoli, yakk acu txeddem dinna? Voilà. Acu, Ɛli Msila, ad t-yerḥem Rebbi, mi yewweḍ ar Ben Ɛeknun, yufa une cellule FLN. Dinna di lycée. Akka. Yelḥeq vers 1960 à peu près, 59-60. En 60, tekker-d manifestation i xedmen les lycéens, les collégiens, le 11 décembre 60. Eh ben, Ɛli Msili icurek di temsalt-agi, di manifestation-agi, du 11 décembre 60. Umbeɛd, après, à la fin, dɣa d nutni, il a reçu l'ordre d'appel. Iruḥ ar l'armée française. Anɛam, bṣaḥ uqbel-agi, ma d-nini belli di tedyanin-nni n 11 décembre 1960, Ɛli Msili yella gar widak i ixedmen service d'ordre. Yettusemma mačči kan yelḥa yexdem les manifestations, timesbaniyin n medden. Yella gar wid i d-iheggan, i d-itebɛen. Anɛam. Il était impliqué. Xaṭer tura kul nettmeslay-d, neqqar belli Ṛucay Buɛlam, ad t-yerḥem Rebbi, c'était lui le, d netta i d aqerru n tmacint. Netta i d aqerru n le 11 décembre 60. Mais nekkini, parce que moi aussi j'ai été acteur de ce 11 décembre au collège, d winna, kečč daɣen telliḍ d anelmad imir-nni. Mais bien sûr, lliɣ d anelmad, j'étais au lycée, c'était le 11 décembre 60, j'étais en classe de quatrième, l'année d'après. Nesɛedda le brevet. Donc, voilà, nekkni à Tizi Ouzou, on avait quelques meneurs. Ṣḥab terminal, dagi, Ɛli Msili, non seulement il était au service d'ordre, mais il était tête d'affiche. Et netta ar zdat i yella, ar zdat, ar zdat. Ar zdat, bon, asmi fukent les manifestations-nni, bon, yeḍra wayen yeḍran et tout, bon, l'affaire algérienne, finalement, tɛedda di l'ONU, parce que l'affaire, les manifestations, le but, l'objectif principal des manifestations du 11 décembre, c'était de faire passer l'affaire algérienne à l'Assemblée générale de l'ONU. Donc, tɛedda. Aṭas i d-yennan belli Ɛli Msili d axeddaɛ, Ɛli Msili ixeddem di l'armée n Fransa, ur fhimen ara amek i yekcem ar l'armée. Saɛd Msili, akken i d-tenniḍ keččini, ceggɛen-as i wakken ad iruḥ ad isɛeddi service national-ines. Ad isɛeddi service national. Ur t-isɛedda ara. Ur t-isɛedda ara. Ana. Yesɛedda ara service national. Iruḥ, ibkes. Iruḥ izger ar Yerwel. Marselya waqil. Iruḥ ar Marseille, mbeɛd iɛedda ar Iruḥ ar Marseille, Marseille yekcem la Suisse, la Suisse iruḥ ar Tunes. Ar Tunes. Akka, la Suisse neɣ l'Italie, nekk ɣileɣ ar Ṭṭelyan i iruḥ. Ar Ṭalyan, ar Ṭalyan. Ṭalyan, ar Ṭalyan, mbeɛd sinna iruḥ ɣer Tunes. Akka, di Tunes di 1960. Dɣa dinna nezmer ad d-nemmeslay ɣef lmalg, ɣef yakk ayen i yeḍran. Atan keččini ay d-ḥkuḍ, nekk ur luleɣ ara lawan-nni. Tura, Ɛli Msili, lweqt-nni, teẓriḍ, win ara ikecmen lycée, yewweḍ déjà à classe de seconde neɣ première, nettsemma-yas lqari. Yeɣra, anɛam. Yeɣra, yefhem. Yakan ma d-yini, ma yaweḍ yiwen zik. Semḥ-iyi, zik-nni, ma yaweḍ yiwen ɣer fin d'études, semman-as fin d'études, axaṭer dinna ara ḥebsen leqraya. Meɛlum, bien sûr, fin d'études, ifuk le primaire. Ifuk le primaire, ad ikcem ar le collège. C'est ça. C'est ça la fin d'études. Asmi yewweḍ ar Tunes, donc il a contacté les responsables. Les responsables ufan-t d lqafez. Ufan-t d lqafez, skecmen-t ar le contre-espionnage. Sani iruḥ, sya ar Libye, à la Libye. Tripoli. À Tripoli. Niqal. Niqal, makkagi i k-d-nniɣ, fkan-as le grade n lieutenant, akka. Fkan-as le grade de lieutenant, exactement. Voilà, ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Kemmel awal-ik. Voilà. Fkan-as le grade de lieutenant, donc il avait toute une section avec lui. Ixeddem akkagi les services-agi, contre-espionnage. Contre-espionnage. Alors, bon, après, mi tefra lgirra-nni, d'abord, ixleq-d le MALG. Ixleq-d le MALG. Ministère de l'Armement et des Liaisons générales. Ministère de l'Armement et des Liaisons extérieures. Générales. Générales. Ministère de l'Armement et des Liaisons générales. Liaisons générales. Donc, il a intégré. À la tête du MALG, il y avait Boussouf. Boussouf i yenɣan Ɛebban Remḍan. Widak ur neẓra. Tarbaɛt-nni yenɣan, tarbaɛt i yenɣan Ɛebban. Tura ilaq kan ad nehder kan ɣef Ɛli Msili, bac akken tun, parce que ma naweḍ ɣer temsalt n Ɛebban Remḍan, nezmer ad naweḍ ɣer temsalt n Krim Belqasem, nezmer ad naweḍ ɣer, ad naweḍ ɣer tinna n Xider, asmi t-nɣan di Madrid. Winna, ar yiwwas ad s-nexdem tadwilt. Ilaq, qrib, ma d, qrib ad d-taweḍ. Nɛam. Ncallah. Tura ad nehder kan, ma tebɣiḍ, ɣef Ɛli Msili, tafeḍ llan daɣen imselliden-agi yebɣan ad intervenir, ad fken ṛṛay-nsen, ur sen-ttḥerrim ara deg wayagi. Nekk ad m-d-iniɣ, Ɛli Msili-agi, c'était d'abord un militant, yernu, c'est-à-dire, iɛac bezzaf ḍḍulm. Iwala ḍḍulm, c'est pour ça, iwala des, nɣan des gens qui ne méritaient pas de mourir, enfin, voilà, les atrocités. Yeḥḍer, yella d inigan, yeḥḍer, voilà. Surtout mi yekcem ar lmal. Donc, il a intégré le MALG. Ensuite, l'année après l'indépendance, le MALG-nni yuɣal d la sécurité militaire. Et la sécurité militaire, l'année teḍlem aṭas n lɣaci, aṭas i, Ɛli Msili ur yefriḥ ara s waya. Ce qui fait que, acu s-ikecmen deg uqerruy-is ad am-iniɣ. Yaxi Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, c'est lui qui a fait un doctorat sur les droits de l'homme et tout ça. Mais Ɛli Msili, ad t-yerḥem Rebbi, il avait déjà ça bien avant, dans sa tête. Il a pensé aux droits de l'homme. La preuve, c'est que c'est son combat. Son premier combat, c'était les droits de l'homme. Arǧu kan, semḥ-iyi, ad k-id-ḥebseɣ kan deg leɛnaya-k a Dda Smaɛil. Dagi aql-i ḍsiɣ-tt-id. Ad d-qqareḍ, il a pensé bien avant. Ɛli Msili ilul di 1940. Ḥusin Ayt Ḥmed di 1940 yakan, mi d-ilul Msili, netta atan iɛedda 20 sna. Yerbeḥ, fehmeɣ, fehmeɣ. Le combat n Ɛli Msili. Anɛam, bac ma i d-tiniḍ tikti n les droits de l'homme tella uqbel. Il a vite pensé aux droits de l'homme, Ɛli Msili. Il a vite pensé aux droits de l'homme. Anɛam. Yemsagar umbeɛd d yiwen wergaz, umi isem-is Si Lḥusin Ayt Ḥmed, qui était aussi quelqu'un qui était versé dans les droits de l'homme, qu'il avait en tête. Ça veut dire, mlalen. Tfehmeḍ-iyi? Mlalen, akken qqaren Leqbayel, temlal tasa d wayen turew. Mlalent taktiwin, dduklent taktiwin. Mlalent taktiwin, mlalent les idées. Akka. C'est pour ça que almi tura i fehmeɣ. Ɛli Msili, Ɛli, non, la cause, almi tura i fehmeɣ acuɣer Si Lḥusin Ayt Ḥmed. Si Lḥusin, c'est le symbole des droits de l'homme, c'est le symbole de la lutte démocratique. Ad ak-d-qqareɣ almi tura i fehmeɣ ayɣer, amek almi Si Lḥusin yerra-t ddaw tecḍaḍ-is, yuɣal d netta umi yefka ikaramen neɣ les dossiers, d'ailleurs d netta i d-ixelqen le FFS, umbeɛd ad d-nemmeslay ɣef wayagi-nni, d ayen i d as-yefka ad yaru ilugan n ukabar. Yemlal Ɛli Msili, netta d Si Lḥusin, asmi yella Si Lḥusin di l'Assemblée constituante. Ḍerba-nni, tiyita-nni, la constitution i d-sersen ɣef lbiru n président Ferhat Abbas pour la faire adopter par l'ANC. Le premier à avoir, Ferhat, il n'était pas d'accord, il n'y a pas, Ali, Si Lḥusin, il était, ma kac, ur yeqbil ara, ur t-yeqbil ara maḍi, xlaṣ. Bon, nniɣ-am yemlal Ɛli Msili, u netta d Si Lḥusin Ayt Ḥmed, c'est-à-dire Ɛli voulait voir Ayt Ḥmed. Parce qu'il yeṭṭafar, vraiment, asmi mlalen, je vais te dire une chose. On le dit, hein. Moi, j'étais ni présent, ni, mais beaucoup de, xaṭer ssneɣ aussi imeddukal n Ɛli Msili, Farid, je vais les citer après, je vais les citer ces noms-là. Ssiɣeɣ did-sen, heddreɣ did-sen, ttawiɣ-d lexbar, tout ça. Eh ben, il a susurré à l'oreille de Si Lḥusin, yenna-yas, ilaq ad créer un parti politique pour aller vers le multipartisme. Xaṭer adabu-agi, ils ont créé le bureau politique FLN, le parti unique. À la tête du bureau politique, anwa i yellan? Mohamed Khidr, yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Tamam. Et Ali Msili, il n'était pas d'accord le parti unique agi, il a susurré à l'oreille de Si Lḥusin. Si Lḥusin, évidemment, on n'apprend pas aux singes à faire la grimace, c'est vrai, et c'est pour ça qu'après, quelques mois après, ils ont créé le FFS. Voilà. Voilà. Pour dire, yeɛni, que, uqbel ad d-naweḍ ɣer le FFS. Deg leɛnaya-k, uqbel ad, le FFS di 63, aql-aɣ mazal-aɣ di 62, telliḍ tebdiḍ tettmeslayeḍ ɣef wayen yeḍran deg unebdu-nni, neɣ la crise-nni yellan di 62, ad d-nini belli le MALG iceggeɛ-d Ɛli Msili d terbaɛt-is ɣer Lezzayer. Ayɣer? I wakken ad xedmen, ad kkren mgal Tizi Uzzu. Tella terbaɛt n Tlemsan contre terbaɛt n Tizi Uzzu. Mbeɛd dinna, Ɛli Msili irewla-asen-d. Yers-d deg ukamyun. Ḥku-yaɣ-d nekkini, ḥaca ayen ɣriɣ kan akkagi. Yers-d deg ukamyun, yers-d deg ukamyun. Acuɣer, acuɣer? Bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer. Ayɣer i d-ceggɛen ayagi le MALG-agi-nni? Acuɣer i ceggɛen tarbaɛt-agi? D acu ara xedmen? Acu ara xedmen? I wakken il faut se débarrasser des Kabyles. Des Kabyles, voilà. Leqbayel, i wakken ad snegren Leqbayel. Ad snegren Leqbayel. Ɛli Msili yewwi-t nnif, ala netta d aqbayli. Anɛam. Yewwi-t nnif, ur yebɣi ara ad icarek lkarita-agi, la catastrophe-agi. Yerwel-d. Yerwel-d, iṣubb-d ukamyun, yerwel-d. Donc, après, il a averti imḍebbren n la wilaya 3, imḍebbren n la wilaya 3, imḍebbren n la wilaya 3, la wilaya 4 aussi, la wilaya 4, anɛam. Et même la wilaya 2. Yenna-yasen belli le MALG atan yuɣal d la police politique. Ad yuɣal d la police politique. Hata. Yesɛeggen-asen i wakken ad bnun f iman-nsen. Voilà. Anɛam, yerna nenna-d la wilaya 3, wilaya 4, lakk d Lezzayer. Wilaya 2. La zone autonome. Non, non, c'est la zone autonome, mais il y avait à l'époque le commandant Azdine et tout ça. Mais après, yeḍra wayen yeḍran, ẓriɣ ara nekkini, qqaren belli le commandant Ɛezdin yefka-yas les armes i Bumedyen, les armes i yellan dinna, i la zone autonome, yewwi-yasen, yefka-yasen, il les a rendus i Bumedyen. Ça, franchement, je sais pas. Ilaq ad nemmeslay akk le commandant Ɛezdin, atan yehlek ussan-agi, ttsellimeɣ fell-as. Ur nezmir ara ad t-id-nawi srid ar la radio, xaṭer ur isell ara, ur isell ara akken ilaq, yesɛa ugur di tmesliwt, ilaq-aɣ ad nruḥ s axxam-is i wakken ad s-nehder dinna. Hata. Exactement, ilaq bnadem. Xaṭer tura thedreḍ ɣef wayen ur teẓriḍ ara, qqaren lɣaci, c'est des on-dits, d ayen qqaren, akka theddren lɣaci, les langues, teẓriḍ, ça. Moi, je ne crois pas que Nekkini ɣileɣ le commandant Ɛezdin daymen yella si tama tamagdayt, lakk d imagdayen, les démocrates, ur ẓriɣ ara belli yedda d terbaɛt-nni nniḍen. Neɣ ala? Iruḥ ṣṣut-ik a Dda Smaɛil. Ay, ay, ay. Qerreḥ ticki ad nettmeslay, ṣṣut yettruḥu, ẓriɣ ama yella d nutni i t-igezmen, neɣ iruḥ kan akkagi weḥd-s. Ad s-ɛiwdeɣ asiwel i Dda Smaɛil. Ay, tesleḍ? Atan yuɣal-d tura. Ur ẓriɣ acu i iḍerrun akkagi yettruḥu. Il y a des coupures, peut-être, je sais pas. Ur ẓriɣ ara. Kemmel awal-ik. Et donc, Ɛli Msili. Après, mais je suis là averti. Mbeɛd, il a pris contact avec les étudiants, et les étudiants, il les a organisés, ça va. Il a organisé les étudiants. Naɛam. Et il a organisé les étudiants pour faire, là, barakat, au mois de septembre 62, le mois de septembre 62. Mois de septembre 62, il y avait des manifestations dagi Alger, mais peut-être un peu partout. Les manifestations, il y en a dagi Lezzayer, oui. 7 snin barakat, i la route Moutonnière, voilà. Et c'était Ali Msili qui était à la tête de 7 snin barakat. Ouais. Ali Msili était à la tête de 7 snin barakat. Ah, naɛam, tanemmirt. On était jeunes, on était jeunes à l'époque, 17 ans, 18 ans, voilà. Donc, c'est la vérité, ulac akk lekdeb. Après, bon, évidemment, le pouvoir agi, donc ils ont fait rouler la constitution de 62, majestique, après, bon, il fallait. Mais il y aura les services secrets, ça, il est toujours dans la sécurité. Il a repris du service. Mais il a repris du service, mais il était beaucoup plus observateur. Mi semḥ-iyi, tagini ur tt-fhimeɣ ara nekkini. Amek irewwel-asen-d, umbeɛd yuɣal ur t-wwin ara lḥebs, ur t-ṭṭifen ara? Wwin ara, wwin ara lḥebs, non, non. Wwin ara lḥebs. La seule fois i t-wwin ar lḥebs, c'est asmi ḥebsen netta Si Lḥusin deg At Zellal. Akka. Tagi, ilaq ad aɣ-tt-id-ḥkuḍ, taḥkayt-agi-nni, amek yella ixeddem di la sécurité militaire n Lezzayer, tagi isem-is lweqt-nni. Umbeɛd, ikcem ar la FFS, aṭas n widak i d-yennan d axeddaɛ. Awal-agi n traître, axeddaɛ, uriɣ-t-id yakan di Facebook cḥal n tikkelt, aṭas i t-id-yennan, bɣiɣ ad ẓreɣ acuɣer i d as-neṭṭḍen awal-agi-nni. D acu qqaren, d acu heddren? Imi d-qqaren traître. Qqaren-as belli, c'est un double agent. Voilà, Ali Msili est un double agent. Voilà, nnan-as même belli d netta i yefkan amkan deg wayeg mlalen, c'est une réunion clandestine i xedmen deg At Zellal. Akka. Nnan-d belli d netta i yezzenzen Ayt Ḥmed, c'est ça? Oui, c'est lekdeb. Neẓra anwi i t-yezzenzen, anɛam. D'ailleurs, lweqt-nni, la Kabylie, la création du FFS, les troupes n Ben Bella, elles étaient omniprésentes. Les villages kabyles, Lɛesker n Ben Bella, les milices-ines, akk din i llant. La wilaya 4, Lɛumariya, u Médéa, u les troupes de Ben Bella, din akk i llant. Ils ont concentré, Ben Bella a concentré. Enfin, Ben Bella, quand je dis Ben Bella, c'est Boumediene, hein. Anɛam. Parce que ils ont concentré toutes les forces de la Kabylie et la wilaya de Médéa. Anɛam. Et quelques troupes armées qui étaient du côté de Biskra, Batna, enfin, la 2, ils ont concentré tout ça. Alors que dans les autres régions, les autres wilayat, ulac, rien. Ulac. Donc, di 62, d Ɛli Msili i d-yennan 7 snin barakat, d netta i tt-id-yessufɣen, netta i tt-id-yesnulfan. Mbeɛd yessawel-as i Ayt Ḥmed, wakken ad as-yini d acu la iḍerrun, d acu s-yenna, acuɣer i s- Yenna-yas, ataya leḥkem, ils vont créer une police, une police politique. Police politique. Anɛam. Ils ont créé un bureau politique aussi, qui est un bureau politique qui est à la solde de l'armée, à la solde de l'armée, mais c'est le bras politique de l'armée, c'est le BP, le BP modèle soviétique. Modèle soviétique, hein. C'est exactement la même chose, hein. Akka. Anɛam. Donc, et c'est là qu'Ali Msili, il avait suggéré, on le dit, hein, c'est ses amis qui me le disent, je te dirai après, c'est ses amis qui me le disent, Ali Msili, il a suggéré comme ça, et c'est le Hussein, aller vers un projet politique. Anɛam. Un parti. Un débat pacifique politique. Voilà, pour un débat, pour un combat démocratique. Anɛam. Mačči une lutte armée. Parce que le maquis du FFS, il a été forcé pour être créé. Anɛam. Il a été forcé. Le FFS, c'était un front des forces socialistes. C'était un front des forces socialistes, c'est-à-dire, c'est un parti politique qui réunit toutes les sensibilités socialistes. Anɛam. Donc, c'est un parti. Il y a pas, comment dirais-je, plusieurs sensibilités. U daɣenni, le FFS, imi t-id-xedmen, xedmen-t i wakken am akka i d-tenniḍ, bac kan ad xedmen tugdut neɣ la démocratie, l'autonomie daɣenni, ilaq ad d-nini ayagi-nni, timanit. I wacu-tt l'autonomie face au syndicat n yimḍebbren n l'FLN? Tfehmeḍ-iyi? Une autonomie syndicale. Mačči am akken i d-ssufɣen lawan-nni, nnan-as bɣan ad bḍun tamurt, atan kkren-d Leqbayel, atan wihin tihin. Nutni, mi d-xedmen le front-agi neɣ tirni-agi, xedmen-tt i wakken ad d-inin belli atan ubrid amagday, voici la voie démocratique, akkagi, ideg ara xedmen lecɣal mgal widak yebɣan ad ččen tamurt. C'est ça. Mais l'idée de Si Lḥusin, c'était pas une question d'autonomie. C'est une régionalisation. Anɛam. Selon les spécificités des régions. Anɛam. C'était un État fédéral, effectivement. C'est un pouvoir décentralisé. C'est la décentralisation, anɛam. Voilà, des pouvoirs. Exactement. Donc, imi d-xedmen le FFS? Nnan-as atan, le FFS-agi, c'est un parti régional, et bɣan l'autonomie, l'indépendance, et cetera. Sersen-d akk igejduren-agi. Anɛam. Alors, ils ont finalement, ben Bella, il a créé ses milices. Vous avez vu les milices, hein, un peu dans toutes les villes de Kabylie, même à Alger. Alger, il y avait quelques miliciens, mais bon, c'était pas aussi important qu'en Kabylie et en Wilaya 4, c'est-à-dire à Médéa, à Omariya, Berrouaghia, et cetera. Et là, il y avait plein de miliciens. Beaucoup de miliciens, hein. Eh ben, Uxni, thedreḍ-ayi-d, bɣan yakk isem-nni. Anɛam, anɛam. Meɛna mi d-yettwaxleq le FFS, Ɛli Msili, d netta i s-ixedmen adellel, neɣ la propagande, publicité. D netta i yessuzren awal, yessufeɣ-it, il a partagé, am akken neqqar, il a diffusé. Yirkelli talɣut-agi-nni i yinelmaden, akka i yellan lawan-nni, i wakken ilaq ad d-nini daɣen belli Ɛli Msili, di lawan-nni, mi akken i d-xedmen ahil neɣ le programme du FFS, xaṭer yumayna nnuɣeɣ-d yiwen dagi-nni, ad d-yeqqar d Saɛid Saɛdi i d-yefkan izerfan i tlawin. Ilaq ad t-id-nini belli d Ḥusin Ayt Ḥmed akked Ɛli Msili, ad ten-yerḥem Rebbi. D Ɛli Msili, akkagi d nutni i yefkan azal i tmeṭṭut akked l'émancipation de la femme. Di 1903. Ḥal, illa même Ḥmed Saɛdi-agi, ils étaient jeunes, ils étaient très jeunes. Anɛam. Ah, mais ils étaient très jeunes. Et qui c'est qui s'est occupé de leur formation ? C'est bien Ali Msili, voyons. Ad t-yerḥem Rebbi. Aṭas ur t-neẓri ara wagi. Ali Msili. Xaṭer teẓriḍ, aql-aɣ deg yiwen n lweqt, mkul win yesɛan argaz di taddart-is ixeddem tasertit, ad t-id-yessali, ad t-id-yessufeɣ, ad t-id-yerr d netta d kullec. Nekkni aql-aɣ dagi akken azekka amezruy ur ɣ-d-yeqqar ara tellam d inagan tessusmem. Tfehmeḍ-iyi-d? Ilaq ad nemmeslay. En novembre 65, le 1er novembre, hein. Anɛam. Ali Msili, il a été élargi par Boumediene. D'accord. En janvier, vers la fin janvier 66, hein. Ali Msili, il s'est exilé volontairement en France. Anɛam, Marseille. Dans le sud de la France. À Marseille. Et c'est là-bas, à Marseille. C'est là-bas qu'il avait entrepris une mission très importante. Anɛam. Qui consistait à réorganiser le parti, le FFS. Et il s'est donc, la priorité. La priorité, yebɣa les jeunes immigrés i yettɛicin dinna i Fransa, arraw les immigrés. Il a commencé à leur donner, à leur faire une formation politique. Anɛam. C'est la formation politique pour réactiver justement le parti. Parce que en Algérie, moi je me souviens très très bien, on était dans la clandestinité, lweqt-nni yewɛer cci, la sécurité militaire txebber, ad d-tadreḍ isem n Ayt Ḥmed, atan truḥ tban dans les oubliettes. Akken yedda Ali Msili quand même, il a commencé à former. Après, voilà, c'était impossible d'avancer. Avec tout ce qui se passe. D ayagi f ayagi ad nemmeslay ar deqqal, meɛna ayagi yeḍra-d irkelli si 66, mbeɛd imi d-yerwel si lḥebs. Nekkini ẓriɣ belli ur yerwil ara i lḥebs, bran-as. Serrḥen-as. Axaṭer la grâce du 1er novembre. Akka, axaṭer la grâce, waqil, ṣḥab la grâce. Nniɣ-d belli Ɛli Msili, imi yella di la sécurité militaire neɣ les services secrets, d netta i iceggɛen ar Cuba. D netta i iceggɛen ilmend n umuli, iruḥ à La Havane, akkagini, ilmend n umuli wis xemsa. Che Guevara. Anɛam. U dinna i iwala amek i ttxemmimen, amek i xeddmen, yuɣal yezdi-d tagmat gar-as lakked Guevara, akka? Ɛla ḥsab ayen i d-nnan isallen, u mbeɛd ayagini yuɣal yeqqim deg umkan, ccɣel il a utilisé neɣ yessexdem amkan-agi-ines di la sécurité militaire, i wakken ad yessawaḍ lexbarat i Ayt Ḥmed, i wakken, xaṭer sersen-t i wakken ad iɛass ɣef le FFS, ad iẓer d acu xeddmen, yettak-asen de fausses informations. 1906, je le connais, c'est vraiment. Je le connais, on a milité avec lui, on a discuté avec lui, tfehmeḍ. Ɛni tzemreḍ ad tkellxeḍ Si Lḥusin? Ay, ur tzemreḍ ad tkellxeḍ. Mi ara d-iniɣ yiwen wawal kan belli, il ne faisait pas confiance à son ombre. Tili-ines ur laman. Ur zmireḍ ad tekkreḍ. C'est quelqu'un yeɣran la politique, il avait 16 ans. 16 sna i leɛmer-is. Sfi yebda, anɛam. Yebda la politique, Si Lḥusin. Anɛam. D win, d win, nekkini ur fhimeɣ ara amek Ɛli Msili yessexdam kan-agi-ines i wakken ad d-yefk isallen ur nṣeḥḥa ara i udabu, dɣa wagi d double agent, wagi d double agent i yelɛeb. Dɣa, dɣa d ayen i Anɛam. Udabu yettawi-ten Si Lḥusin, voilà. D winna, dɣa mi mlalen netta akked Ayt Ḥmed, di octobre 64, s 64, dinna i ten-beyɛen, nnan-asen belli hatan mlalen, sɛan sserriya n waygar-asen, dɣa dinna i d-ẓedmen fell-asen, refden-ten. Akka, xaṭer ma yettemlili Ɛli Msili d Ayt Ḥmed, mačči yakk medden ẓran, c'était des rencontres secrètes, clandestines. S tuffra. Clandestines. C'était l'une des premières réunions clandestines, Ayt Ḥmed et Ɛli Msili, i yeḍran, c'était la première. La première clandestine. Malheureusement, tout zenzen. Donc, bon, voilà. Anɛam. Justement, Ayt Ḥmed, ma yella d Ɛli Msili, isellek-it-id Ben Bella. Voilà, Ben Bella i t-isellken. Tout à fait. Mbeɛd yewwi-t ɣer n Wehran, anda i s-serrḥen di novembre 67. Novembre 66. Akka. 1er novembre 66. Anɛam. Voilà. Novembre. Parce qu'après le coup d'État, hein. Après le coup d'État du 19 juin. 1er novembre 65 i d-iserreḥ. Mbeɛd, tura ad nebdu amecwar neɣ tikli n Ɛli Msili si Fransa, si avril 67, ad twaliḍ lqedra n Sidi Rebbi neɣ coïncidence neɣ ẓer amek ad s-tsemmiḍ. Avril 67, hein? Avril 67, yers iḍarren-is, avril 87 i t-kksen si ddunit. Anɛam. Il a continué son travail. Il s'est occupé, il a la passe avec des avocats. Il y a eu une dame, une dame qui a toujours travaillé, une avocate, hein, qui s'intéresse aux droits de l'homme. Et il a connu plusieurs avocats, donc ils se sont associés et travaillé sur les droits de l'homme. Anɛam. Et au moment où Si Lḥusin, il soutenait aussi son doctorat sur la thématique. Après, bon, il a constaté qu'il y a beaucoup de l'opposition politique, di Fransa, di l'Angleterre, u kada, mais msefraqen. Kul yiwen ixeddem lǧiha-ines. Donc il s'est fixé un autre objectif. Yebɣa abrid nniḍen, ad ixdem, il va rassembler. Et c'est là que je fais aussi la comparaison d Ben Ɛebban Remḍan. Akka. U ilaq ad d-nini belli di 1978, en 78, d Ɛli Msili i d-isbedden la coopérative Tiwizi. Tiwizi, exactement. D l'EFFS i tt-id-ixedmen, d l'EFFS i tt-ixellṣen, akka, le financement n l'EFFS. L'ordre, ma akken neqqar, neɣ mbeɛd lemcawrat i d-yellan gar-as Lḥusin Ayt Ḥmed, Ɛli Msili ixdem-d Tiwizi. Tiwizi i yettwassnen di Fransa, sɛan ula d ṛṛadyu, i widak ur neẓri ara. Llan ssufuɣen tisɣunin s tmaziɣt, llan qeddcen ɣef tmaziɣt, wagi i widak i d-yeqqaren. Anɛam, bṣaḥ la coopérative, surfet-iyi, la coopérative-agi n Twizi, d Ɛli Msili d aqerru n tmacint. aqerru, d netta i d aqerru. I Libre Algérie, d netta. Libre Algérie yusa-d men beɛd, nɛam. Meɛna, am akken i d-nenna, 1978, 1978, tiwizi tettwasbedd-d s Ɛli Msili, ad t-yerḥem Rebbi. Wagi, ilaq wigi d aɣ-d-yettwalin, i d aɣ-d-isellen, ad t-rren deg wallaɣ-nsen, i wakken ur d-qqaren ara ayen n diri, neɣ ayen ur nṣeḥḥa ara i warraw-nsen mi ara d-lalen azekka. Ad nkemmel ihi, tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ ihi amek si tlalit n twizi almi d le printemps berbère, aṭas ara d-nemmeslay, aṭas ara d-nini. Axaṭer, amek i le printemps berbère-agi, il y a eu, j'étais à Paris, j'étais à Paris, sliɣ akka tili une réunion di Jussieu, 13e arrondissement. Anɛam. Anɛam. Anda d-mlalen, ruḥen même syagi, si Lezzayer, ruḥen des jeunes kabyles, dont Saïd Saadi, Ḥmed Saadi, Rachid Halet, beaucoup, il y avait beaucoup de ceux qui allaient se retrouver du printemps berbère, avril 80. Anɛam. Anɛam. Donc c'est Ali Msili, Ali Msili qui a été à la tête, c'est-à-dire, am d-iniɣ belli ixleq-d avril 80. Ala, ala, d nutni i yellan yakk tarbaɛt, meɛna wid i d-yessersen akka isallen ɣef Ɛli Msili, nnan-d belli si twizi, akka, si leqdic n Imaziɣen-nni irkelli, syenna i d-yusa, xaṭer llan irkelli jmiɛ lawan-nni, akken i qeddcen d yiwet n terbaɛt irkelli. Akka. Mais tout est parti à partir de là. Saɛid Xlil, Ḥalat, yakk. Anɛam, Saɛid Saɛdi, yella lawan-nni, les frères, les cousins, tawacult Saɛdi, llan di tlata yid-sen akkenni. Yella Meqqran Cemmim. Yella Remḍan. Anɛam. Remḍan Saɛdi. Llan aṭas. Remḍan Saɛdi s'occupait de la rubrique-nni Awal. Akka, tanemmirt. Dda Smaɛil, aql-aɣ nesɛa yiwen usiwel sɣur gma-tneɣ Rabaḥ si Friḥa. Ad as-fkeɣ asawaḍ ula d netta, ad nẓer d acu yesɛa ad t-id-yini. Xaṭer d netta i d-yennan yumayna belli d Saɛid Saɛdi i yefkan tilelli i tlawin, mačči d Ayt Ḥmed. Ass-agi atan yid-neɣ srid, kini azul, ɛeslama-k. Alo. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama-inek. Azul fell-awen. Anṣuf yes-k. Azul, azul, azul. Argaz-nni d-iqqaren, ad t-id-sɛeddiɣ. Alo. Ad k-d-nsel, ad k-d-nsel, atan dagi, ad k-d-ifk tiririt. Atan dagi, Dda Smaɛil. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Ṣaḥ. Ẓriɣ, c'est très grave wayen d-yenna wergaz-nni, bac ad d-yini Ɛebban Remḍan, ad t-id-yesteɛdel. D Ɛli Msili, vraiment, ur ẓriɣ ara anda d-yewwi l'histoire-agi. Mačči d netta, Rabaḥ, nnan-t-id akk. Ala, ala, medden akk nnan-t-id, wid i ixeddmen tasertit, imeɣnasen, nnan-t-id, nadi-t-id. Ɛli Msili. Aya, madame, aya, madame, aya, aya. Ala, ala, ruḥ ad teɣreḍ, ruḥ ad teɣreḍ isallen, mačči d nekkni i d-yesnulfuyen, tfehmeḍ-iyi-d? Nekkni nettɛawad-d ayen i neɣra deg yedlisen, ayen i d-nettaf anda nniḍen. Tella terbaɛt i d-yesnulfan, u yella le vrai histoire, Ɛebban Remḍan d Ɛli Msili, mačči yiwen akk ubrid. Ahi. Mačči yiwen akk winna, mačči yiwen ubrid. Ɛebban Remḍan yexdem deg yiḍ-a, u Ɛli Msili ixeddem lpulitik. Anɛam. U d'ailleurs, amek akkagi, semḥ-iyi, semḥ-iyi, Ɛebban Remḍan daɣen ixeddem lpulitik. D Ɛebban Remḍan i d-ixedmen lkungri neɣ aswir la Soummam. Ixeddem lpulitik contre Fransa. Ɛli Msili ixeddem lpulitik contre Leqbayel. Ini-d kan mi d-yehder s teqbaylit. Ini-d kan mi d-yehder s teqbaylit, Ɛli Msili-agi. Ɛni kif win i iheddren taqbaylit d aqbayli? Ha? Kif win i iheddren s teqbaylit d aqbayli? Nekk ssneɣ-ten irkelli. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, mačči d tutlayt, mačči d tutlayt, mačči d tutlayt. Llan aṭas n medden d Leqbayel, imawlan-nsen d Leqbayel, lejdud-nsen kif kif, nutni ur ssinen ara taqbaylit. Kul yiwen d acu d ssebba-s, kul yiwen d acu i t-yewwin ɣer wannect-en. Mačči d wagi f ayeg i d-nettmeslay. Mačči d Aqbayli, pour moi, nekk personnellement. Ala, ma yella l'ADN-ines d aqbayli, d aqbayli. Mačči d keččini neɣ nekkini ara t-yekksen. Baba-s d jeddi-s d Leqbayel, d aqbayli. Yehder neɣ ur yehdir ara. Acuɣer yakk les Algériens-agi-nni, Izzayriyen-agi irkelli i yugin taqbaylit, a wen-qqaren nekkni d Aɛraben, a sen-teqqarem kenwi d Leqbayel bessif? Oui, oui, neqqar-as d Imaziɣen. Ihi d Imaziɣen. Ihi wagi ur yenkir ara taqbaylit-is. Ur yessin ara ad tt-yehder, xaṭer yetturebba-d di Qliɛa, di Wad Lɛellayeg, anda ur zmireḍ ara tikkelt deg useggas ad tesleḍ i wawal n teqbaylit. Mi ara tetturebbiḍ gar Waɛraben, akken heddren ara thedreḍ. Mkul yiwen ihedder tutlayt n tmurt anda i yella. Mačči ayagi ad t-isebgen belli mačči d aqbayli neɣ ur iḥemmel ara taqbaylit. Lukan ur tt-iḥemmel ara, ur ixeddem ara tiwizi di 78. A madame, a madame, ay d-tiniḍ kan acḥal i yenɣan Izzayriyen i Fransa. Ɛli Msili-agi-nni. Ay d-tiniḍ kan acḥal yenɣan. Acḥal yenɣa Ɛmiruc? Acḥal yenɣa? Ah, kif kif, ah, kif kif. Ɛmiruc d atmaten-is i yenɣa. Aha kan. Mačči d aytmaten. Ɛmiruc yenɣa-ten parce que wwin-as-id les mauvaises informations, yernu c'est une erreur, imir di lgirra, mi wagi yenɣa-ten par haine. Acuɣer i ten-yenɣa ɛla ḥsab-ik? Fransa. Acḥal i yesgerbez. Ayɣer, ayɣer ɛla ḥsab-ik? Tismin ikreh-iten, taḥsift i yesɛa gar-asen? La majorité i yenɣan d Iqbayliyen. Pour te dire. I wid yenɣa Ɛmiruc d acu-ten? Oh, a madame, kif kif. Ala, ma i d-tiniḍ yenɣa Leqbayel, ula d Ɛmiruc yenɣa Leqbayel. Ad nehder ɣef Ɛli Msili, nettcki d-hedder, nettcki d-nbḍer ɣef temsirt n Ɛmiruc, ad nehder fell-as. Tura d Ɛli Msili i d-nehder. Ok, Dda Smaɛil, ad s-d-terreḍ? I urgaz-agi n Ɛli. Teḍra-yas nekkini, j'ai fait une comparaison ɣef lxedma. Yexdem Ɛli Msili, iɛuned Ɛebban Remḍan. Deg wacu i iɛuned Ɛebban Remḍan? Ɛebban, il a été un grand rassembleur. J'espère argaz-agi ur yenker ara belli Ɛebban Remḍan, il a été un rassembleur. Akka. Eh ben, Ɛli Msili, il a fait la même chose, il a rassemblé non seulement les militants du FFS, mais aussi tous les opposants politiques qui vivaient à l'étranger. Yak, ula d timlilit i d-yellan gar Ben Bella d Ayt Ḥmed, d netta i t-ixedmen. Mačči yiwen n yiswi? Ay d-iǧaweb. Ur d-nniɣ ara belli Ɛli Msili isem-is Ɛebban Remḍan, Ɛebban Remḍan isem-is Ɛli Msili. Anɛam. Mais l'objectif-nsen, il a été le même, c'est-à-dire l'idée, il a été la même. Ahmad, lweqt-nni, il y avait plusieurs partis politiques pendant la colonisation, des partis politiques algériens, akka, mais il y en avait plusieurs. Et même جمعية العلماء. Lmuslimin, ih. Ih. Anɛam, s l'UNIA, llan aṭas. Kul yiwen acu ijebbed. Kul yiwen acu ijebbed. U kul yiwen yesɛa lprogram-ines. Anɛam. Ɛebban Remḍan yewwi-d akk les programmes-nsen, yerra-t-id d yiwen. Yerra-t-id d yiwen i wakken ad kafḥen yiwen, yiwet tirni, yiwen le front. Yiwen weɛdaw. Yiwen weɛdaw, il a créé le front. Axaṭer Ɛebban, qu'est-ce qu'il a fait ? Le 1er novembre 54, il y a eu le déclenchement de la révolution. Comme elle était mal partie, elle n'était pas bien organisée au départ. Il y a eu d'ailleurs plusieurs changements. Elle devait se déclarer à une telle date, finalement reportée, et cetera, et cetera. Et déjà, ur msefhamen ara. Déjà, au départ, ur msefhamen ara, ma déclencher la révolution. Akka neɣ ala? À par la suite, asmi d-yeffeɣ Ɛebban Remḍan si lḥebs, en 56, en 57, pardon, il a réorganisé. Yessawel-d akk ikabaren-agi, yejmeɛ-iten-id di Belcourt, en séance fermée. Ur ffiɣen ara armi d-sfehmen. Ur d-ffiɣen di la cave. I ten-id-réuni di Belcourt. Ma yusa-d urgaz akka, tawa isem-nneɣ anda mlalen. Ad d-iṣubb anda, tawa anda mlalen. Ah, ok. Et pour lui faire plaisir, hein, ama. Eh ben, Ɛebban, il a réussi. Amek yessekcem-d Ferḥat Ɛebbas, ainsi de suite. Yekcem ara l'FLN. Yekcem-d ar l'FLN. Akka neɣ ala? Quelques éléments de Ǧemɛiyat Lɛulama. Kecmen-d ar l'FLN, ur d-kcimen ara am Lmekki, et cetera. Kecmen-d. Nɛam. Isem-is qqaren, le Parti communiste. Tarbaɛt n Uzeggan, kecmen-d ar l'FLN. Msefhamen belli, di le congrès de la Soummam, msefhamen, ama, belli asmi ara ad nawi l'indépendance, yal yiwen ad iruḥ ad ikemmel ssiyasa-ines. Ccɣel-is. Donc, Ɛebban, c'est un rassembleur. Ad teffeɣ tamsalt n Ɛli Msili, hein, akka. Le FFS a été démantelé, akka. Ḥebsen les têtes, ḥebsen en 64, akka, deg Azellal, ils ont été arrêtés, Ayt Ḥmed, Ɛli Msili, et plusieurs militants de base, aṭas i wwin lḥebs lweqt-nni. Donc, le FFS iruḥ. Iruḥ, xlaṣ, c'est fini. D'accord? Nɛam. Asmi s-d-bran i Ɛli Msili, deg lḥebs, le 1er novembre. 1er novembre 66. 65, 65. 67, pardon, juste quelques mois après le coup d'État. Akka. Bon. Donc, iruḥ ar Fransa, il s'est exilé volontairement parce que yeẓra dagi impossible, impossible de réactiver le parti. Nɛam. Xaṭer, il fallait réactiver le parti. C'est un outil. Le FFS, c'est un outil pour la démocratisation de la vie politique en Algérie. Nɛam, bṣaḥ mi akken i iruḥ ar Fransa, yella mazal ixeddem akked Bumedyen n terbaɛt-is, neɣ ala yettaxer-asen? La, la, la. Ah, d asteqsi, ad k-id-steqsayeɣ. Ah, xdem, wagi d lmuḥal. Xlaṣ. La preuve, dayen, mi d-yeffeɣ di lḥebs, dayen yettaxer-asen. Lukan ixeddem akked les services. D acu ara yexdem neɣ ala? Amek akka il va réactiver le FFS? Il va pas le réactiver, c'est Boumediene qui yesṭerḍeq le FFS. Nɛam. Win yesṭerḍqen le FFS? Bṣaḥ il a réactivé di Fransa. Il a activé Fransa, eh. Il a activé, mačči pour les services. Il a activé pour le FFS. La réorganisation du FFS. Nɛam. Ur ẓriɣ ara Rabeḥ ma yesɛa asteqsi, neɣ ayen nniḍen ad t-id-yini uqbel ad Ɣef iman-is yesɛa lḥeqq, Sonia, yal yiwen yesɛa lḥeqq ad d-yeddu des clarifications. Donc, aql-ik tesfehmeḍ-as-d ɣef Ɛli Msili d Ɛebban Remḍan. D acu nniḍen a Rabeḥ? D acu tessneḍ keččini ɣef Ɛli Msili? Xaṭer si segmi tettaruḍ-iyi-d dagini, c'est faux, c'est faux. Ini-yi-d, mačči Ɛebban Remḍan, Ɛli Msili. Aql-aɣ dagi nehder ɣef Ɛli Msili. D acu tessneḍ fell-as keččini? Nekkini ssneɣ fell-as. Il est pour quelque chose ixeddem di Fransa. Ixeddem di Fransa. Yenɣa les Algériens di Fransa par la complicité des Français. Tesɛiḍ la source? Ixaṭer, amek? Anda i d-tufiḍ isallen-agi? Nekkini ad k-d-qqareɣ anda i ten-ɣriɣ. Nekkini neɣra-ten, nekkini, nekk yiwet d leqraya i ten-ɣriɣ. Nekk ayen akka i d-tesliḍ akk nniɣ-t-id ṣṣbeḥ-agi, d ayen i d-ufiɣ deg udlis. Efk-iyi-d adlis-agi-nni i teɣriḍ, i wakken ad ruḥeɣ ad t-ɣreɣ ula d nekkini. Efk-iyi-d anda i teɣriḍ. Ɛli Msili. Ɛli Msili, il est derrière le mal de l'Algérie. Pendant toutes ses activités politiques neɣ de guerre. Arɣami d urgaz-agi-nni, d'après les historiens i d-yeḥkan fell-as, d'après ayen d-ketben fell-as, llan widak i Beṣṣeḥ arǧu. Anwi les histoires, tettamneḍ keččini l'histoire n Lezzayer? Kra n wayen neɣra seg wasmi nekcem ar lakul ar ass-agi, ulac deg-s. Tɣareḍ ayen i kem-yettwaɛden, ça veut dire tettruḥuḍ ar Ala, skaddben-aɣ di lakul, non. Tiktabin n Bumedyen n terbaɛt-is, yakk, ayen qqaren, nekkini, yelli di Marikan i teqqar, as-qqaren Lezzayer d taɛrabt, axaṭer tura di tektabt belli Lezzayer d taɛrabt. As-tiniḍ ala, ad k-tini-sseɣren-t-id di lakul. Nekkini Ɛli Msili ur t-ssineɣ ara, almi d ass-nni ɣriɣ l'affaire Msili n Ayt Ḥmed. Ça va comme ça. Yella wass ideg i d-nehder, yella wass ideg i k-sseɣren anwi d Msili di Lezzayer? Yella wass i tessneḍ lḥaǧa ɣef Msili di lakul n tmurt? Ulac, ad d-qqareɣ nekkni, nniɣ-ak-d ulac d acu i d aɣ-sseɣren di tmurt. Ayen i neɣra d ayen i nufa di tektabin i d-nettaɣ nekkni, i d-nettawi s tuffra si Fransa, si tmura nniḍen. Wammag di lakul-nneɣ, aɣerbaz n Lezzayer, ttarix u lǧuɣrafya, ulac akk. Lǧuɣrafya, ulac-itt la Kabylie di la carte géographique n Lezzayer. Ttarix, ulac-aɣ akk deg-s. Tfehmeḍ-iyi? Srusuyen-d kan wid-nsen, wid-nsen. Iḥerkiyen i ten-yecban, xedmen-asen ismawen, ma d widak i iqedcen almi d tura, i la ten-id-nessekfal yiwen yiwen. Akka, l'histoire. La géographie première, le premier i yekksen la géographie, d Ɛli Msili. Amek akkagi i t-yekkes? Netta i ixedmen la carte, yeɛni. I yekksen la géographie. La Kabylie tettwakkes depuis 1945. I yettiki Ɛli Msili-agi, i yeckeṛ akkagi, 5 snin di leɛmer-is. D argaz, wagi yettiki même contre Leqbayel. Tanemmirt. Ilaq ad naf wigi i d-yennan belli qu'il est contre Leqbayel. Prouvez-le. Nekk mi ara waliɣ Le Printemps berbère, ad waliɣ Tiwizi, ad waliɣ yakk ayen yexdem, ad amneɣ ayen yexdem. Mačči ayen i d-nnan medden, ula Sonia Ayt Ḥmed tettaker Leqbayel. Akka? Ula d nekk, aṭas i d-rnan fell-i. Ruḥ amen-iten ihi. Tanemmirt. Tanemmirt, d ṛṛay-ik a gma. Ṣaḥit, tanemmirt ɣef usiwel-ik, ad neǧǧ asawaḍ i wiyaḍ. Tanemmirt, a tufat. Akkagi, d Lezzayer i d aɣ-yerwin, d icenga i d aɣ-yerwin, d imḍebbren i ɣ-yeskaddiben seg wasmi meẓẓiyit, nettamen kan, akken yeqqar Ayt Mangellat, nettwali kan s anaɣ-awin, nettamen kan i d-qqaren. Akka, amacahu. D tizlit macahu, yenna-t-id Ayt Mangellat, daymi aṭas ur nessin ara amezruy, ur nessin ara wid i ixedmen s ṣṣfa di tegrawla n tmurt. Asawaḍ ɣer ɣur-k, a Dda Smaɛil. Tura, ad nuɣal, ad nuɣal. Ur fhimeɣ ara ssid-agi d-yeqqaren, ad t-jawbeɣ, wala ilaq ad s-nini kan. Jaweb-it, axaṭer d wagi d-yennan. Il est libre de penser ce qu'il veut, c'est pas. Arraz, axaṭer d wagi d-yennan belli d Saɛid Saɛdi i s-yefkan la liberté i tmeṭṭut taqbaylit, neɣ i tmeṭṭut, mačči d Ḥusin Ayt Ḥmed. Kemmel awal-ik, ad nɛeddi kan, ad nkemmel deg ubrid-nneɣ. D ṛṛay-is, naɛam, d ṛṛay-is. D ṛṛay, akka. Anɛam. Tanemmirt. Yal yiwen yesɛa ṛṛay-is. Ma mi d-yeqqar belli en 45 isurek, acḥal leɛmer-is en 45, ɛni, 5 snin. 5 snin. Ilul di 1940, d winna. Amek, acu akka yenɣa Ɛli Msili deg Fransa-agi? Yenɣa les Algériens i d-yeqqar, balak d netta i yenɣan Xayder akked Krim Belqasem, terbaɛt-is. Akka, ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen. Dalila, azul fell-am. Alo, azul fell-awen. Azul, ɛeslama-inem. Azul fell-awen, azul i win yellan dinna. Wagi d Dda Smaɛil, Mass Smaɛil Amrus, d yiwen umeɣnas, d militant, d aqdim, icab uqerruy-is deg unnar. Ula di lḥirak-agi-nni yehlek, mazal-it, lukan mačči d corona, tili ur t-id-ttaṭṭafeɣ ara ass-agi deg uxxam. Oui, franchement, vous êtes en train de donner des informations. Normalement, yella wacu ad d-nesfaydi ɣur-wen. C'est une émission temleḥ mliḥ. Nekk mi d-iniɣ a Sonia, lukan mazal baba, ad t-yerḥem Rebbi, ass-agi ur m-yettserriḥ ara, am d-yeḥku kullec. Fell-as yeɛfu Rebbi, ahat yeḥka-yam-d cwiṭ i kemmini, ad aɣ-t-id-teḥkuḍ ass-a. Ɛli Amsili, ulac d acu, ur ẓriɣ ara d acu ad d-nkritiki deg urgaz am winna. Ma sha Allah. Anɛam. Anɛam. En tant que baba, cfiɣ-as-d i baba, iḥekku-yaɣ-d asmi ruḥen, ffɣen en 61, netta d Ḥusin Ayt Ḥmed. D'ailleurs, baba, il a perdu la vie pendant la guerre, mi n Ben Bella akked Ayt Ḥmed, yedda baba comme soldat. Yella wacu d-yeḥka. Anɛam. Sincèrement, a Sonia, ulac, Ɛli Amsili, Ɛli Amsili, c'est un grand, c'est un grand, rien à dire. C'est un avocat. D acu tessneḍ fell-as? Yella deg Fransa, acuɣer t-nɣan deg Fransa, a Sonia? Ini-yi-d. Ils l'ont assassiné en France le 7 avril 1987. Parce que c'est quelqu'un i tugad-it mliḥ, mliḥ, mliḥ tmurt-agi. Réconciliateur, médiateur. D win i yellan yesdukul, dɣa ttɛassan-t s waṭas segmi d-yessemlal Ben Bella akked Ayt Ḥmed, i wakken ad zzizgen Lezzayer. Din i tugaden. Win ara d-yinin yewwet, yekreh tamurt, yesnaɣ ad d-yini akka d-iniɣ d lɛebd-agi iɛeddan akkagi, yeɣleḍ mliḥ, mliḥ lehdur-is. D'ailleurs, yessuli-yi-d mliḥ lɣeṭṭ. Mačči ḥaca-kem. Ttarun-d akk dagi ay d-qqaren coupe lui, coupe lui. Aṭas i d-yuran dagi ay d-qqaren, dayen, sers-as tilifun, kkes-it syin. I kemmini, Ɛli Amsili, c'est quelqu'un qui a beaucoup donné pour son pays. Il a beaucoup aidé, il a beaucoup travaillé i tmurt-is. Ula ayen zeddig, zeddig. Ur nezmir ara ad d-nini ala mačči d lekdeb, d lekdeb annect-agi. L'histoire, lukan ad iruḥ wergaz-agi ar Google, ad d-yessekfel akk ɣef Ɛli Amsili. Tanemmirt. D winna am yeqqar ɣriɣ, nniɣ-as nekk ur ẓriɣ ara anda i teɣriḍ, nekkni ur neɣri ara. Nekk s iman-iw ur ɣriɣ ara. Ad iruḥ kan ar Google ad iwali la réalité. Mi wakken ad yessimsi irgazen-nni-agi. Axaṭi. Ma ilaq ad d-yini lḥaǧa, ad d-yini akken tella lḥaǧa-nni. Mačči ad d-yini il est contre les Kabyles, neɣ ad d-yini il n'a pas travaillé, neɣ ur yefki ara, yefka, c'est un grand avocat. Fell-as i yettkel Ḥusin Ayt Ḥmed. Anɛam. Yerḥem Rebbi. Akka. Tanemmirt, tanemmirt-im ula d kemmini ɣef ṛṛay-im a Dalila. U nessaram ad t-nissin ugar. Saḥit, nessaram ad t-nissin ugar wergaz-agi akked wiyaḍ irkul, daymi nxeddem tallit deg umezruy, ilmend imi aṭas n wayen yettwakeflen, i yettwafren, ilaq ad t-id-nessekfel. Ah, c'est dommage, ulac baba ad yesli l'émission tigi. Fell-as yeɛfu. Ḥusin Ayt Ḥmed. Fell-as yeɛfu. C'est son ami. Ad t-yerḥem Rebbi. Akkagi, ad yerḥem Rebbi akk wid i yemmuten ɣef tugdut, ɣef tlelli. Ar tufat. Sonia, mjuhud n ṣṣeḥ, ad d-iniɣ, mjuhud n ṣṣeḥ. Ar mmuten irkelli. D wi. Tura wigad-agi d-yeggran, tura ala d-rnun akk sɣur-sen. Netta l'histoire, win yebɣan ad iɣer l'histoire, ad yekcem kan, ad yeddem, ad iɣer. Akka. Nekk, en tout cas, nniɣ-d l'histoire i ɣriɣ di tmurt, leɛmer sliɣ s yisem n Ḥusin Ayt Ḥmed, tikkelt tamezwarut, c'était en quatrième année primaire, ḥkiɣ-tt-id cḥal n tikkelt tagini, lliɣ qqareɣ di le primaire, ku deg l'histoire-agini udren-ten-id yakk. Mi d-refdeɣ afus-iw, nniɣ-as-d Ḥusin Ayt Ḥmed, yewwet-iyi ccix s la règle-nni n wuzzal. Idammen ttcercuren deg ifassen-iw, taqcict tamecṭuḥt 9 snin di leɛmer-iw. Ass-nni ẓriɣ belli kra n wayen yellan di tektabin-nsen d lekdeb. Tfehmeḍ? Ih, akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ar tufat. La communication. Ṣaḥit, ruḥ di lehna, Dalila, ar tikkelt nniḍen. Nessaram yakk widak i yesɛan kra tidinin neɣ ssnen Ɛli Msili, fell-as yeɛfu Rebbi, ad aɣ-d-siwlen ula d nutni, i wakken ad d-fken ṛṛay-nsen. Ihi, ad nkemmel, a Dda Smaɛil, nɛedda-d i la FFS d affug. Si 63 nufa-d iman-nneɣ di 1980. Ur ẓriɣ ara amek nɛeddi iseggasen. Maɛlic, maɛlic, de toute façon, le parcours d'Ali Msili est tellement, tellement profond et complexe que on peut passer d'un acte, d'une action à une autre sans faire attention, hein. Naɛam. Am tura, tura nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ. Ça, c'est une déclaration de Ferhat Mehenni. Ferhat Mehenni, qui dit, hein, qui déclare officiellement que c'est Ali Msili qui a financé les deux premiers albums ines. Yenna-t-id wagini di Radio Numidya. Asenfi i yemmut Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, nerra-yas tajmilt. Ssawleɣ-as, xaṭer nekkini ẓriɣ. Amek i ẓriɣ? Xaṭer baba, ad t-yerḥem Rebbi, tessneḍ keččini d ameddakel-ik, d aḥbib-ik. Icennu-yi-d mi meẓẓiyeɣ, ɣur-i yiwen n umeddakel, Imesdurar n twaɣit, beddeɣ di tizi n wass-a. U yenna-yi-d tizlatin-agi n Ḥusin Ayt Ḥmed. Nniɣ-as amek akkagi n Ḥusin Ayt Ḥmed d Ferḥat Mhenni i tt-yettɣennin. Ferḥat i mazal imula lweqt-nni, yenna-d ala, Zizi n Lḥusin i s-tt-yefkan. Zizi n Lḥusin i s-tt-yefkan. Umbeɛd qqimeɣ akken, justement, qqimeɣ akkenni, asfi s-nerra tajmilt mi yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, di 2015, yusa-d Mass Ferḥat Mhenni ɣer Radio Numidya, nemmeslay-d, nniɣ-as d acu tessneḍ ɣef Ḥusin Ayt Ḥmed, amek i t-tessneḍ, yeḥka-yi-d akk amek i t-yessen, umbeɛd yenna-d belli di 1979, netta, lakked 79 i ẓriɣ waqila, 79 waqila. La vidéo attan di YouTube, en tout cas, tzemrem ad s-teslem. Yenna-d Ḥusin Ayt Ḥmed, lakked Ɛli Msili, d Ɛli Msili i yewwin Ferḥat i Ayt Ḥmed. En octobre 78. Akka, d Ɛli Msili i yeprizuntin Ferḥat i Ayt Ḥmed. Axaṭer ixdem, cuf, Ɛli Msili acu yexdem. Il a créé la coopérative des poètes, imedyazen. Anɛam. Il a créé, d winna si Tiwizi i d-tebda yakk leqdic-agi, neɣ? Tiwizi, ça servait de couverture. La cellule berbère di Fransa, d nutni i ixeddmen. Umbeɛd, imi t-yewwi, d Ɛli Msili i yewwin Ferḥat i Ayt Ḥmed, mlalen, uɣalen qeddcen jmiɛ, yefka-yas ṛṛay di tsertit, yefka-yas aṭas, umbeɛd yefka-yas tizlatin-agi, yernu netta d Ɛli Msili di sin yid-sen, mačči idrimen n la FFS. L'argent personnel. Idrimen de sa propre poche. I sin, i sin, yenna-d Ferḥat, Ḥusin Ayt Ḥmed d Ɛli Msili, d nutni qui ont financé l'album-nni-ines, l'album Imesdurar n twaɣit. Akka, yenna-t-id s yiman-is belli fkan-iyi-d idrimen, di sin, sin, les deux-agi, idrimen-nsen nutni, am nekkini lakked kečč a Dda Smaɛil, ad nruḥ ad nefk idrimen i Ɛellawa ad yenregistré. Awal-im d ameqqran a Sonia, pardon, ar urgaz n lɛali n d-iɛeddin. Nɛam, amek ara ixemmem, amek ara imeyyez belli Ɛli Msili akked Wayt Ḥmed, ils étaient contre Leqbayel, mais c'est vrai. Xaṭer ur heddren ara s teqbaylit. Atan Ferḥat, Ferḥat, d acu tura Ferḥat? Il est président de n Anabaḍ, n GPK. N Anabaḍ, akka. Il est président, hein? Anɛam. Atan ur steɛṛifen ara. C'est lui qui déclare, c'est lui qui déclare belli c'est Ali Msili et c'est Lḥusin qui ont financé entièrement, je dis bien entièrement, anɛam, hein, yakk l'album, u di l'album-nni d-ffɣent tlata tezlatin-agi. À quel titre? À quel titre? À quel titre? À quel titre? Quoi, kerhen Leqbayel? À quel titre? Pourquoi ils vont financer? Acuɣer? Acuɣer ara financer l'album? La poésie, Si Lḥusin, la poésie. U daɣenni, ak-d-iniɣ, aṭas ur neẓri ara, aṭas ur neẓri ara belli timlilit-nni i xedmen ilmend i wakken ad d-tekker tefsut imaziɣen, 1980. Ferḥat Mhenni, lakked Ɛli Msili, i d imezwura, uqbel Saɛid Seɛdi, uqbel yakk. Umbeɛd, bac akkenni i d-yusa Saɛid Seɛdi. Mlalen akkagi, xedmen une réunion clandestine, lakked Ḥusin Ayt Ḥmed. Tidet. I widak i la s-iqqaren Ḥusin Ayt Ḥmed ur yessin taqbaylit, ur iḥemmel taqbaylit, d acu d-yewwi taqbaylit? D nutni, lemcawrat-agi irkelli i d-yeslalen le 20 avril 80. Medden, le 20 avril 80, d acu ssnen fell-as? Ssnen kan 24-nni i yettwaṭṭfen ar lḥebs. D aya. D nutni i tt-id-ixedmen, wiyaḍ akk ur tekkin ara. Sauf, Amina, tout le monde aurait pu être arrêté à cette époque-là. À cette époque, moi, j'ai eu la chance de ne pas avoir été arrêté. À l'époque, j'avais un chantier Gouzophone, hein, le 20 avril, date, hein, j'avais une réunion de chantier Gouzophone, ṣubbeɣ Gouzophone ar Tizi Uzzu, wwḍeɣ-d ar Uɣrib, abaraj n warrac imecṭaḥ. Meslay s teqbaylit neɣ ur tettɛeddiḍ ara. Parce que le matricule 16, ma ɛlinac. Hḍer-as s teqbaylit, y a pas de problème, y a pas de... Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ dans le détail yid-sen. C'est des enfants, des adolescents, kaki. Ur fehmen ara siyasa, ur fehmen ara. Nutni, voilà. Eh bien, nekkini fkiɣ-asen deux citernes, deux citernes d'eau. I wwin sɣur-i xedmen des barricades, ça va, ça va. Ih, haka. Mais j'aurais pu être arrêté, j'aurais pu être arrêté. Mais la chance, par chance, j'ai pas été arrêté. Ana. Ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen, Arezqi si Sgelin ad d-yettaru dagi, yesɛa yiwen n usteqsi. Arezqi, steqsi qbel Facebook-inek, sel-aɣ-d dagi, umbeɛd ad nkemmel, xaṭer ad d-selleɣ yettuɣal-d. Arezqi, azul fell-ak. Oui. Azul fell-ak. Allô. Aql-i dagi, azul, aslama-inek. Azul, azul a Sonia, azul i akk ad islen, azul i inebgi-agi, azul a Dda Smaɛil. Azul sidi. Aslama-inek. Allô. Ad k-d-nsel. Selɣ-ak-d, selɣ-ak-d ay Arezqi. Oui. Nekkini bɣiɣ ad steqsiɣ kan, imi i d-tedda l'UFR, yedda-d Si Lḥusin, ad s-yeɛfu Rebbi. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ Dda Smaɛil, est-ce que Ɛli Msili, fell-as yeɛfu Rebbi, acu le rôle i yesɛa di la guerre n 1963 en Kabylie? Est-ce que yella mgal neɣ yella pour neɣ je sais pas. Par rapport à l'histoire, ayen tenniḍ a Sonia, l'école Algérie. L'école Algérie, ayen i ɣ-yesɣer akk d lekdeb. Tfehmeḍ? Ad qqareɣ tikkelt i d-neṭqeɣ, tikkelt i d-neṭqeɣ ndemmeɣ. Dɣa cwi, lḥemdullah, axaṭer seg wass-nni ur umineɣ tiktabin-nsen. Mi d-yeḥḍer la compo ad ḥefḍeɣ, yakk ur ttawiɣ ara zéro, baṣṣaḥ tugi ad tekcem s aqerru, xaṭer ẓriɣ kullec d lekdeb. Bien sûr, ayɣer? Neẓra nekkni. Si zik, seg wasmi d-necfa, l'anti-kabylisme ur d-yennulfa ara di 1980 neɣ di 2001. Nɛam. C'est les années n zik-nni akken i teqqaren, c'est 1940 mi yekkumaṣa l'anti-kabylisme. Kumaṣant-id les Msalistes, umbeɛd ɣer, umbeɛd ttali, ttali. C'est la crise berbériste i d-tebda. Nekkni tura mi ara d-nini, nekkni xelqen-aneɣ. Wikad-agi tura, wikad-agi ɣ-iḥekmen, xelqen-aɣ-d les conflits gar-aneɣ nekkni s Leqbayel, nuɣal ad nettemyečča gar-aneɣ, anda yella l'acteur neɣ un guerrier kabyle, ad t-rren s taṭriṭ, i wakken ad nuɣal s nesmi nekkni, ula d nekkni akken sɣelḍen-aneɣ aṭas, aṭas i ɣ-sɣelḍen. Ur ilaq ara, ayen i nesla, ilaq ad t-id-nini. Ad yili, ad yili, ay Arezqi. Ur d-iban walu, ur d-nnin ara. Ay Arezqi. Ad tiliḍ keččini d ameɣnas, txeddmeḍ, ad yili gma-k, mmi-s n baba-k d yemma-k, yettasem seg-k, ur yettemsefham ara yid-k, ur ihedder ara yid-k, ad yeffeɣ, ad yeskiddeb, medden akk ad t-amnen, ad s-inin d gma-s i d-yennan. Ih, teẓriḍ amek, atan le malheur. U ayen yernan fell-as daɣen. Anɛam. D anwa i tuɣa neqqen les Algériens di Fransa? Ad t-id-nini kan, ad t-id-nini di l'antenne, ur ttagadeɣ ula yiwen. D les Msalistes i tuɣa neqqen les Algériens di Fransa. Anɛam. Ala, k-iqqar d Msili i ten-yenɣan. Neɣ xaṭi? Ayen-ak d Msili i yenɣan les Algériens n Fransa. Les Msalistes, les Msalistes i tuɣa neqqen. Netta yenna-yak Msili. Tuɣa neqqen les Algériens di Fransa. Ad neqqen ṣṣḥab, ad neqqen le FLN. Bac ad d-inin Msali. Balak yessexleḍ Msali. Bac ad d-inin Msali, yenna-d Msili. Yeɣleḍ. Yessexleḍ gar-asen. Parce que les Msalistes llan mgal la guerre de l'indépendance. Anɛam. La guerre, parce que sɛan les bénéfices. Lakked Fransa, sɛan les intérêts-nsen. Wagi, a Sonia, wagi qqaren-as medden amezruy, l'histoire. Ma d agla ur tetḥeqqeḍ ara si lḥaǧa, ur tt-id-qqar ara, parce que l'histoire ad iḥkem fell-ak, tenniḍ-tt-id. Ilaq ad nadi, ad nadi, parce que yeffer, yeffer, yeffer. Ani les guerriers kabyles, bon, l'histoire, ad tt-ɣren di l'école algérienne, ulac akk les guerriers kabyles. Ur ttmeslayen ula f yiwen. Ulac. Kulci iban. Msakit, truḥ-asen Ḥasiba Ben Buɛli, ɣelṭen. Ur ẓrin ara belli isem-is Ayt Sɛada tbeddel-it di lgirra. Tili ula d nettat, wellah ma tedda-d. Twalaḍ, ṣafi, ur nezmir ara ad nefru, ilaq, malheureusement, acu ara d-iniɣ, l'histoire-nneɣ xelḍen deg-s aṭas, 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 aṭas i yeddren iman-nsen les historiens. Ur ẓriɣ ara nekkini. Tura la, tidet, tidet am akken i t-nnan, ɣebban. Anɛam. Bṣaḥ aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Ih, i wakken ad d-tiniḍ, lḥemdullah, tura ayen umi ur nezmir, win yessnen lḥaǧa ad tt-id-yini. Tura ur nezmir ara, tura teẓriḍ. Llan kra. Tura nezmer ad naru di l'internet, wid yessnen kra ur ḥwaǧen ara alamma ruḥen ɛeddan-d ssutren-d ttesriḥ. Win yessnen kra ad t-id-yaru, mačči di Facebook, tzemreḍ ad d-tessufɣeḍ adlis PDF, dagi, di l'internet llan ttawilat, i wakken mkul win yesɛan kra yessen-it ad t-id-yini. Akkagi ad t-id-afen tsutiwin i d-iteddun. D ayen i nessaram. Tanemmirt. Tura ad nuɣal ar usteqsi-inek. Ṣaḥit, ay Arezqi, asteqsi-inek ad tebɣiḍ ad teẓreḍ d acu-t le rôle n Ɛli Msili deg ukabar le FFS, uma d agella yuli s adrar, akka, yella di tnekra-nni n ṭṭrad n 63. Wagi d asteqsi-inek. Wagi d asteqsi-k, yak? Ur d-isell ara Arezqi. Atan ihi asawaḍ ar ɣur-k, Dda Smaɛil. Oui, aql-i. Dda Smaɛil? Oui. Ad selleɣ i tilivizyu deg uxxam-ik. Nniɣ-d atan usawaḍ ar ɣur-k ad d-tefkeḍ tiririt. D acu le rôle n Ɛli Msili deg ukabar le FFS lakked tnekra n ṭṭrad n 63, u d acu i yexdem deg udrar, ma yuli s adrar lakked terbaɛt le FFS, neɣ ala? Bon, Ali Msili, d'abord, c'était un relayeur d'informations qui servait à prendre des décisions politiques, à changer de stratégie politique. Enfin, voilà, à partir de ça, c'est un informateur. Et il était l'interface, si tu veux, comment, gar imeɣnasen, fehmeḍ? D wayen iḍerrun, i ixeddem udabu, fehmeḍ? Iferren, iferren, voilà, iferren des informations, fehmeḍ? Ittak-asen ṣṣeḥ, ayen yella, xaṭer les informations i d-yessufuɣ udabu-nni lweqt-nni, teẓram yakk, c'est du faux, fehmeḍ? Donc, yesseɣlaḍ les militants et tout ça, fehmeḍ? Donc, ça risquait de démobiliser, si tu veux, démobiliser les militants. Bac ad jebden iman-nsen, neɣ tfehmeḍ-iyi-d, pour eux. Donc, Ali Msili, c'était non seulement un formateur politique, c'était un formateur politique et un informateur politique. Il informait. C'est très important. C'est un communicant. C'est un communicant. Ali Msili yuli neɣ ur yuli ara ar udrar, ur yuli ara ar udrar. Ur yuli ara, tanemmirt. Akka. Il était chargé de diffuser l'explication, si tu veux, propagandiste. Voilà, xaṭer sgellin nemmeslay-d ɣef wayagi, nenna-d belli ixeddem la propagande, yemmal akk i lɣaci d acu-t d le FFS, anwa i d le FFS. Ha-t-an ihi, d ayagi. Et d'ailleurs, il a continué ce travail après 66. Lxedma-agi, hein. Naɛam. Ikemmel lxedma-agi armi d asmi t-nɣan. Et en plus, il a joué le rôle de rassembleur de l'opposition. Il a, ah bah, voilà. Il avait plusieurs missions politiques, de stratégie politique. Akka. Ihi, nemmeslay-d yakk fell-asen, newweḍ-d ɣer twizi di 1978, membeɛd, di 80, teṭṭerḍeq tefsut 80, ur d-nenni ara, ur d-srisen ara widak i yuran ɣef Ɛli Msili, ttun ur d-nnin ara belli d netta i ixellṣen l'album n Ferḥat Mhenni i wakken ad d-yeffeɣ. Di 85, yessemlal Ben Bella akked Ayt Ḥmed. Akka? Oui. Mmeslayeɣ-d cwiṭ ɣef temlilit-agi-nni, axaṭer ula d Meɛṭub yecna fell-as. Umbeɛd ass-nni i yemlal akked Si Lḥusin, ad t-yerḥem Ṛebbi, yeḥka-yas d acu yellan, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ara." Ha-t-an ihi, ula d Meɛṭub yella isell kan acu d-qqaren medden. Iruḥ yessufeɣ-d tizlit-agi, Ḥmed d Lḥusin mtafaqen. Akka. Umbeɛd imi s-d-yessefhem Ayt Ḥmed acuɣer i mlalen, dɣa ma yella teẓriḍ, a Dda Smaɛil, seg wasmi i yemlal Meɛṭub akked Ayt Ḥmed, ibeddel ṣṣenf n tezlatin-is. Tfaqeḍ-as i wayagi neɣ ala? Yuɣal yesmuqul, tikwal qqareɣ-as ma mačči d netta i s-iskecmen kra ɣer disque dur-ines. D Ɛli Msili, d Ɛli Msili, ad t-yerḥem Ṛebbi, qui a, mais c'est un formateur politique. Formateur politique et propagandiste en même temps, et il expliquait toute la stratégie politique du FFS à l'époque. Depuis sa création en 63, donc le 29 septembre, Ali Msili, il a toujours joué ce rôle. Et il a même, il s'est approché, on dit, il s'était approché de Krim Belkacem, ad t-yerḥem Ṛebbi, hein. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ihi. Et il a essayé de lui expliquer le rôle du FFS. Pourquoi, axaṭer Krim, ad t-yerḥem Ṛebbi, balak yennuɣni, ur t-yeǧǧi ara Si Lḥusin ad yekcem parmi les membres fondateurs du FFS. Pourquoi ? Parce que, Nekk ɣileɣ yesɛa akabar nniḍen weḥd-s, neɣ ala? Nekkini cukkeɣ, ɣileɣ belli yella mgal imi d-xedmen le FFS Krim Belqasem. Mbeɛd i yexdem le MDR-ines, Krim Belqasem. Le MDR ɛni n Krim Belqasem, ɣileɣ n Ɛmirat, Sliman Ɛmirat. La, la. Ah, qbel, Ɛmirat ukud yella, yella akked Krim Belqasem. Yella yid-s, ok. Anɛam. Krim Belqasem, yella l'UDRS. L'UDRS-agi, c'est pas un parti politique. Anɛam. C'est une organisation militaire. Une organisation militaire, anda icarek, uqbel la création du FFS, il y avait l'UDRS. L'UDRS-agi, tella la wilaya 4 et la wilaya 3. Anɛam. Et la wilaya 2, avec Salah Boubnider, ad t-yerḥem Ṛebbi, tout ça. Boubnider, akka. D'accord. Anɛam. Ṣut Lɛarab. Ugad-agi, naqal, il voulait, d'ailleurs, isem-is Union pour la défense de la révolution socialiste. Anɛam. UDR. Socialiste-agi yezga yella, eh? Yakk sɛan. Yezga yella. Parce que je vais dire, parce que ça date depuis le congrès de la Soummam. Le congrès de la Soummam, il avait été déclaré, il avait été dit qu'ils allaient vers une république démocratique et sociale. Akkagi neɣ ala? Donc, démocratique et sociale, ça veut dire quoi ? Ça veut dire socialiste. Anɛam. Akka. Mais socialiste, là, dans le socialisme, il y a plusieurs Kul yiwen amek i tt-iwala. Kul yiwen amek i tt-iwala, d'accord. Là, la social-démocratie, type des pays nordiques, comme la Suède, et cetera. Yella le socialisme pur et dur. Socialisme-agi des pays de l'Est. Donc, c'est une organisation militaire. Acu, ils en avaient marre des combats qui se déroulent seulement en Kabylie, dans le Titri, dans les Aurès, contre les milices de Ben Bella à l'époque. Voilà. Donc, ils ont créé une union pour défendre. Ils avaient pour mission de mener le combat dans la capitale. Voilà, يعني, l'objectif principal, hein, l'objectif essentiel de la création de l'UDRS. Anda cerkent trois wilayas. La 2, la 3 et la 4. La 4. Tanemmirt. Tanemmirt. Ihi, uqbel ad nemmeslay. Anɛam. Ad nemmeslay ɣef temlilit n 85, cfu f wawal-ik, aseqsi fkiɣ-ak-t-id, ad s-d-nɛiwed ticki. Atan d Akli i d-yewwḍen, yečča-t wul-is mi d-isel i lehdur netta. Neɣ-as imawlan-is ur s-tuci ara Ayt Ḥmed. Akli, azul. Nniɣ-as llina il faut que tu interviennes quand même. Atan dagi, lɛeslama Akli. Azul ay Akli. Azul a Sonia, azul imsefliden, azul, azul i Dda Smaɛil. Azul fell-ak. Mreḥba yes-k imi d-truḥeḍ ad aɣ-tɛiwneḍ ciṭuḥ. Ur zmireɣ ara yakk i chapitre am wagi. Aql-aɣ da, ayen umi nezmer aql-aɣ da. Tanemmirt-ik. Mreḥba yes-k. Aseggas-agi ay Akli ulac commémoration Msili, yella lkuruna. Ya, dayen, lkuruna, mais ul-nneɣ atan akk yid-s. Cwi tella Radio Numidya, nerra-yas tajmilt srid. Ilaq, ilaq, d argaz i d-yefkan aṭas, d argaz d uffir, mačči d win yettḥewwisen ad d-iban, u zemreɣ ad d-iniɣ d afus alfus n Ayt Ḥmed. Yezmer lḥal, ammer ulac Ɛli Msili deffir Lḥusin Ayt Ḥmed, tili Lḥusin Ayt Ḥmed ur yessawaḍ ara ɣer lmerɣub-is. D yiwen i d as-yerran lqewwa, d yiwen i d as-yerran lqewwa meqqren, axaṭer di teswiɛt-nni, akken ad tiliḍ d argaz, ilaq ad tebduḍ bu uqerru-k. Teẓriḍ leḥkem amesbaṭli n Ben Bella acu yexdem akked Bumedyen. Alors, imir-nni qlilit yergazen i d-ibanen akka ttnaɣen, xas ulamma llan d uffiren, deg-sen nezmer ad d-nini Ɛli Msili d yiwen i d-ineǧren asalu i ubrid asertan i tmurt n Lezzayer. Aṭas i yexdem, aṭas yeɛni i umennuɣ i d-yewwi, aṭas n tektiwin, c'est un rassembleur, c'est quelqu'un qui rassemble les forces. D'ailleurs, yessaweḍ armi yakk widak iqeddcen di teswiɛt-nni, c'est-à-dire mlalen-d, xedmen-d tirni iɣallen inemlayen. Anɛam. Netta d yiwen yettnaḍaḥen, d yiwen yettnaḍaḥen lǧiha-agi n Tizi Raced, lǧiha-agi n Mexla. Lǧemɛa. Netta, il est originaire de Bida Municipium, Lǧemɛa n Sari. Lǧemɛa n Sari, ǧih. D yiwen, d netta i yenɣan, d netta ay Akli i yenɣan atmaten-is di Fransa. Ma ur tessineḍ ara wagi, ilaq ad ternuḍ ɣer isallen-inek, xaṭer ulac anda tafeḍ nniḍen, ḥaca di Radio Numidya. Nekkini s yiman-iw almi d ass-agi ẓriɣ. Nekkini, ay amer yeɛni ur yelha ara wergaz-agi. Qqaren-as l'école Ali Msili di tesdawit Tizi Wezzu. Xedmet, arǧu kan, semḥ-iyi. Xedmet-iyi-d les j'aime, axaṭer gezmen-aɣ seg llinna di la page-inu, mbeɛd ur yeǧǧin ara ad d-ɛiwdeɣ ad d-uɣaleɣ ɣer la page. Aql-i usiɣ-d ar dagi, atan yewweḍ-iyi-d tura belli atan signalin. Ihi, ilaq-awen ad aɣ-d-ɛiwnem, neɣ mulac ad aɣ-isnegren tarbaɛt n Tebbun. Ass-agi, izan-ines akk ad ten-id-dagini stufan. Allez, kemmel awal-ik ay Akli, tanemmirt. Gezzmen-aɣ, ur ẓriɣ ara acuɣer. Xaṭer Msili, lukan yelhi tili, Wiḍ, nekkni s, anwa i gezzmen? Mačči d Aɛraben, ha? Anwa i gezzmen? D widak, c'est-à-dire d imeɛfa, d widak ur nettḥewwis ara i wakken ad naẓ ar zdat, d widak i d-yeslusun beṭṭu gar-aneɣ, d widak ur iqeddcen ara, reggmen wiyaḍ, d widak i yetturebban i ccwal am akken i s-yenna Lwennas. Anɛam. Donc, ma yella yegzem, ass-nni ad ruḥen ad kemmlen ad slen i tedwilt-agi, axaṭer ad d-tɛeddi di la radio Numidya daɣen. Tura ma yegzem Facebook, tzemrem ad tt-id-tafem di radionumidia.com, ad tt-nkemmel din. Akka, kemmel awal-ik. Tura, acu ad d-nini, ass-agi, d aseggas yemmut. Nɣan-t ifassen n leɣder. Zemreɣ ad d-iniɣ nekkini, c'est les services secrets algériens i t-yenɣan avec la bénédiction n Fafa, la France. Xaṭer Fransa, tḥeḍreḍ keččini, Akli, Akli. Tḥeḍreḍ keččini mi t-nɣan dinni tbeddeḍ, donc ḥku-yaɣ-tt-id swaswa s ttfaṣil am akken yeqqar winna. Aha kan. Nekkini ur d-ssawḍeɣ ara, nekkini meẓẓiyeɣ, mi ẓriɣ belli ɣef tewwurt n wexxam-is i t-nɣan, nɣan-t le 7 avril i t-nɣan, iruḥ ad yekcem s axxam-is, rsen-d widak i t-iɛussen, tekkan-as, yid ɣef tewwurt n wexxam-is, mi iruḥ ad yekcem di les escaliers, le palier-ines, d les services secrets algériens i t-nɣan avec la bénédiction de la France. Pourquoi ? Parce que Fransa, yemma, yeɛni Fransa, il est juste. Nekkni, ma d-neqqar Fransa, aṭas i ɣ-iḥesben belli nuɣal nekreh-itt kan akkagi. Xaṭi. Fransa d nettat irkel i tefka afus deg-neɣ, d nettat irkel i d ssebba tmenɣiwt n les opposants. Ɛli Msili, yemmer Fransa i tesɛa la justice. Tibaqi, il y avait une procédure pour la vérité sur l'assassinat d'Ali Msili. Ar ass-agi, am ass-agi, deg wakal n Fransa i yemmut, attan teɣli am tagi yeɣlin di tmurt-nneɣ ɣef Lwennas Meɛṭub. Akkagi. U dɣa, Ɛli Msili ikreh les islamistes. Ilaq ad t-id-nini, imḍerfen inselmen, ikreh irebraben, les terroristes. Ayɣer? Acku di 1985, di taggara n 85, d netta i yeskecmen iman-is i wakken ad d-serrḥen i yimeḥbas n Iṛumyen i yettwaṭṭfen di Lubnan, di Liban. Anwi i ten-yeṭṭfen? Les Frères musulmans. Akka? D irebraben, les terroristes i ten-yeṭṭfen. Netta, dinna ma twaliḍ ayen akka i yexdem di 85, ad nwali lukan yeḥḍir di la décennie noire-agi i iɛeddan ɣef tmurt n Lezzayer, tili yella d acu ara d-yejber neɣ d acu ara d-yesselmed. Akka. D acu i ɣ-d-tiniḍ ay Akli ɣef timlilit n Ben Bella d Ḥusin Ayt Ḥmed? Tura timlilit, qqaren-as les accords de Londres, aṭas ur yefhimen ara les accords de Londres-agi d acu-ten. Les accords de Londres-agi, di teswiɛt-nni, Ben Bella d aɛdaw n Ayt Ḥmed, mačči nnuɣen akken après ur msefhamen ara. Anɛam, d netta i t-yerran ar lḥebs. Mais d acu, akken ad sseɣlin leḥkem-agi amesbaṭli, akken ad s-d-xedmen un rassemblement, une coalition politique, yessaweḍ d Ɛli Msili qui est l'artisan, yessemlal Ben Bella akked Lḥusin Ayt Ḥmed. Wagi ilaq ad t-id-nini. Ilaq ad t-id-nini, c'est grâce à Ɛli Msili i llan les accords de Londres. Lemmer mačči d Ɛli Msili, lemmer mačči d Ɛli Msili, ur ttilin ara les accords de Londres. Les accords de Londres, aṭas ur nefhim ara, nniɣ-t-id aṭas n Leqbayel i s-yennan i Ayt Ḥmed, acuɣer i temlaleḍ Ben Bella, ula d Meɛṭub yecna-d ɣef annect-agi, umbeɛd yendem, yessuter-d ssmaḥ-is mi yefhem. Ilaq ad d-nini belli deg tamurt n Lezzayer, lawan-nni, tella truḥ deg-sent. D Cadli i yellan yeḥkem, twalaḍ, imi d-yekcem Trabendo, dinna i terwi tmurt, lkif i sen-d-yeqqen lkif. Yemmeslay-d fell-asen Ayt Mangellat, mačči d nekkni ad nemmeslay ass-agi-ni, di tezlit Ṭṭes ṭṭes mazal lḥal. Di tezlit-nni, tzemrem ad tfehmem, u ad d-tafem acuɣer i yemlal Ayt Ḥmed lakked Ben Bella. Akka? Tizlatin-nni n zik-nni, aṭas i d aɣ-d-nnan medden ur tfehhmen ara, ur sellen ara. Timlilit n Ayt Ḥmed lakked Ben Bella di Londres tettwaxdem-d i lfayda n Yizzayriyen. Akka, a Sonia. Naɛam. Dans tous les pays qui se respectent, dans toute la politique universelle, Il y a des coalitions conjoncturelles pour abattre un système, neɣ pour abattre une autre opinion nocive. Timlilit n Londres, d acu-tt? Timlilit n Londres, d ayen, d abaraj mgal leḥkem-agi amesbaṭli n tmurt-nneɣ, ɛerḍen ad d-sbanen iman-nsen, c'est des figures historiques, ɛerḍen ad d-sbanen iman-nsen i wakken ad fken lqewwa i l'opposition ad d-ikkren mgal leḥkem-agi amesbaṭli, i d aɣ-d-yewwin ḥedd 62 ar ass-agi. C'est conjoncturel, mais xas mxallafen les idées, mlalen, sɛan le minimum commun, swayes ad tnaqel tsertit di tmurt-nneɣ, fkan-as ṛṛuḥ i tsertit. D acu lɣaci-nneɣ ur fehhmen ara, am d-iniɣ tura ma d-qqareḍ akka, atlan la Palestine akked Israël. Wagi c'est un exemple akka. Yessaweḍ Benyamin Netanyahu armi akked Arafat qqimen ar ṭṭabla n lemcawrat i wakken ad hedren, ad d-afen tifrat i tmura-nsen. Nekni, mi truḥeḍ ad taẓeḍ ar zdat akken ad tesɛeddiḍ asurif swayes ara tqableḍ azekka-inek, ad d-kkren kra ad ak-inin atan sidi, acu-t wagi, d lxeddaɛ, yezzenzaɣ, amek akka? Netta tasertit, tasertit lqayet, tasertit, akken i k-yehwa ad tiliḍ d aɛdaw akked yiwen, yezmer ad temlileḍ pour des rapports de force. Anɛam. S tidet, u dɣa, acu i yexdem daɣenni, des rapports de force, la politique. Ayagi d ayen i yexdem, d ayen yexdem Msili, f ayagi d-nettmeslay, u mi iwala belli di tmurt n Lezzayer ulac taɣamsa, d acu i yellan di tmurt? Yella ccɛeb d lmuǧahed. Akka? Ils ont créé Libre Algérie. Di août 86, yessufeɣ-d Libre Algérie. Akka? I wakken ad d-mmeslayen ɣef wuguren yellan di tmurt. Dinna, di Libre Algérie, i slan medden acu i yeḍran i Yizzayriyen-nni d-expulsin, i d-ssufɣen si Fransa. Izzayriyen llan xeddmen tasertit di l-MDA, tarbaɛt n Ben Bella. Dinna, di Libre Algérie, i d-llan ttaken-d isallen iṣeḥḥan n wayen akk i iḍerrun di tmurt. Libre Algérie, c'était l'organe de l'opposition. Anɛam. C'était le premier journal de l'opposition. C'était le premier journal de l'opposition algérienne. 1986. Akka. Anɛam, dɣa imi walan, ilul-d Libre Algérie, umbeɛd Ɛli Msili iɛawen, xaṭer netta d avugaṭu, avocat, iɛawen les benbellistes-nni, akken i s-neqqaren, tarbaɛt n Ben Bella, i ɛerḍen ad ten-id-expulsin, neɣ ad ten-id-ssufɣen si Fransa, ad ten-id-ẓẓɛen si Fransa. Yeɛreḍ daɣenni i wakken ad yexdem, ma akken qqaren, lemcawrat i uɛiwen n izerfan n umdan, i wakken ad ttwarṣin, ad qeɛden. Dɣa qqimen-as-d. Zyada ɣef wayagi-nni, le 26 mars, d netta, am akken i d-nniɣ, i d-iselken imerhan neɣ les otages-nni n Fransa si Liban. U d ayagi i t-yerran d aɛdaw n yakk. Yella dɣa yiwen deg-sen, wigad-nni n Liban, yella yiwen qqaren-as Georges Ibrahim Abdallah. Voilà, c'est wigad irkelli, xaṭer imir-nni, il y avait des actes terroristes di Lubnan, justement. Lubnan ikcem-itt ssus. Alors, imir-nni, il y avait akkagi, Daymi tt-ṭṭfen d tuḥsift, axaṭer iɛedda-d di France 3, le 26 mars 87, ass n 26 di mars 87, anda i d-yenna belli k Lezzayer tettekki u tesɛa afus di rrebrab-agi. Yenna-k belli Lezzayer d tarebrabt. Cukkeɣ d awal-agi d-yenna, neɣ tilivizyu-agi imi d-iɛedda di Fransa, anda d-yemmeslay ɣef d acu ixedmen, u d acu, netta yenna-t-id texto, yenna-yasen: "Quand on est terroriste à l'égard de son peuple, il n'y a qu'un pas à franchir, pour l'être aussi sur le plan international. Imi d-yenna akkagi, ssmana mbeɛd, neɣ cḥal, le 7 avril, yettwanɣa. Tagi, tigawt neɣ l'action taneggarut i yexdem Msili, ad t-yerḥem Rebbi, imi yessekcem iman-is d imeckukal n irebraben. Yenna-d belli kayen akkagi i iḍerrun di Liban, ur d-yeḍra ara kan akka, atan sɣur-neɣ. Si tmurt i la ten-ttɛawanen. Ih, xaṭer teẓriḍ imir-nni, sur le plan international, la diplomatie algérienne, elle est très écoutée dans les pays arabes. Donc, tesɛa l'influence, l'aura. Alors, tout est possible, imir-nni kecmen mliḥ l'orientation politique n tmurt-nneɣ, truḥ ɣer le panarabisme, truḥ ɣer tmura-agi ticerqiyin, syinna, sagi ttɛawanent Lezzayer timura-agi ticerqiyin, u timura-agi ticerqiyin ur ttakent ara afus ɣef Lezzayer, s kra ad d-ilalen dagi, i wakken ad ibeddel udem i tmurt-agi, ad as-mjamalen irkelli, ad ssexsin ṣṣut-is. Anɛam. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, a Yakli. U keččini, yella d acu teẓriḍ ɣef tebrat i yura, uqbel ad yemmet, ad t-yerḥem Rebbi, yeẓra ad yemmet, yeẓra ad t-nɣen. Yeǧǧa-d tabrat. Yeẓra, yeẓra, yeǧǧa-tt, yura-tt, je l'ai partagé plusieurs fois. Teẓriḍ, Ɛli Msili, c'est un visionnaire, u zemreɣ ad am-d-iniɣ, bon, yella Ayt Ḥmed, yella Ɛli Msili. Ɛli Msili, c'est quelqu'un de très sage, de très discret, il parle pas beaucoup, atan yessen-it Dda Smaɛil, c'est quelqu'un yesɛa leflɛra, yesriḥ ma d-yas ccwal. C'est un grand visionnaire. Donc, c'est pour ça qu'Ayt Ḥmed yerra c'est un conseiller. Akka, tanemmirt-ik. U d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef wayen yeɛnan lbirbérisme-ines, neɣ timuzzɣa-ines? Tura, tamsalt-agi n lbirbérisme-agi, lukan ad nekcem deg-s, aṭas n wigad-agi, ẓriḍ, ad aɣ-ttɛassan irkelli, siwa nitni d Imaziɣen, wiyaḍ mačči d Imaziɣen, wiyaḍ ur xdimen ara. Ayen i yexdem Ayt Ḥmed i temsalt-agi n lbirbérisme, ulac win i t-ixedmen. Iɣenna, asmi yella d aqrur, yettawi-d nnacidat, han iḍelli kan i t-partagiɣ. Ukren-as akk tizlatin-is, cwi yella Dda Smaɛil dagi d inigi. Tizlatin i yexdem netta mi yella di lḥebs, mi meẓẓi, Dda Yidir At Ɛemran yewwi-yas tizlatin-is. Medden akk ad qqaren. Ula d tizlit Amdakel i yura netta, nnan-d d Ɛli Laymac i tt-yuran. Meɛna wid yellan yid-s di lḥebs, nnan-d mačči n Aymac Ɛli, n Ayt Ḥmed. C'est-à-dire, Ayt Ḥmed, iḥemmel, pourquoi ? Parce que yekker-d deg udrar. Netta, aql-iyi ɣriɣ iḍelli i kfiɣ Le Libre Algérien, la Mémoire du combattant. Acu d-yenna deg-s? Yenna-k di tazwara-nni-ines, u d'ailleurs, ça l'a marqué. Yekker-d di taddart Tiferḍut, di Micli, tceggeɛ-it yemma-s i wakken ad iɣer dinna. Netta tellement yeqreb Taferḍut, teqreb ɣer Micli, ma yettwali Iṛumyen acu xeddmen, yewwi-t nnif, il s'est révolté acḥal d abrid, même yesɛedda-d, wwin-t d aqrur d amecṭuḥ, wwin-t dinna, di Micli, ṭṭfen-t 8 heures prisonnier. Anɛam. Alors, netta, ayen akken akk i t-yemmarkan, tameḥqranit i iɛeddan ɣef lwaldin-nneɣ irkelli, i iɛeddan ɣef ccɛeb, ixeddem isefra, yettaru lemḥayen n wegdud aqbayli. Netta déjà, di leɛqel-is, il s'est toujours comporté comme un Kabyle. Uqbel ad yekcem s amadaɣ, uqbel ad yekcem s annar n tsertit yakan, yella yekcem. Après netta, mi iruḥ, iwala i Tunes, iwala d'autres mentalités n tmurt-nneɣ, yuɣal, il s'est montré un rassembleur, non seulement, mačči contre taqbaylit xaṭi, mais akken ad d-yawi wiyaḍ ad kecmen ar lǧebha. Donc, dinna ttilin des concessions, mkul yiwen ad yeǧǧ si lḥeqq-is i wakken ad nnejmaɛen, ad créer un noyau pour faire face au colonialisme français. Ayen yexdem, nekkini ḍefreɣ-t mliḥ, ur zemreɣ ad am-d-iniɣ xas Dda Smaɛil Iɣidi yeɛmer annect n baba, Allah ibarek. Mais Aṭas i nessen Si Ḥmed, axaṭer nḥemmel-it, neẓra d acu i, mais tura, menwa ad k-d-yergem Ayt Ḥmed, ad k-d-yini wagi ur yexdim ara, wagi ur iɛedda ara, c'est un islamiste, c'est un pro-arabe. Tura wigad-agi bɣan ad aɣ-d-snulfun l'histoire nniḍen, netta ayen akken ur tezmireḍ ara ad tɣummeḍ iṭij s uɣerbal, ayen akken yellan yella. Mačči d netta i icekkren iman-is, c'est l'histoire i t-id-icekkren. D'ailleurs, yammer diri tiktiwin-is ur leḥḥunt ara di lḥirak, di lḥirak, di les idées n Ayt Ḥmed, ileḥḥun akked Ɛli Msili. Nekkini walaɣ di Tizi Wezzu, di Tizi Wezzu ma nleḥḥu, les portraits d'Ɛli Msili ttilin di les marches. Parce que le peuple yeẓra anwa i yeddafɛen fell-as. Tura taggara-yagi-nni uɣalen ssnen-t medden, zik-nni ttabaɛ kan d acu i d-qqaren. Parce que zik-nni ulac, c'est l'opacité, ulac la liberté d'expression, ulac iǧernanen i d-iheddren, même winna isem-is Boudiaf. Boudiaf, pratiquement ur t-ssinen ara lɣaci, armi d asmi t-id-wwin. Anɛam. Akka. Cwi aql-aɣ dagi, iwakken ad sen-nettarra tijmilin, iwakken ad ten-issinen medden yiwen yiwen. Akkagi. D'ailleurs, Boudiaf yenna-d yiwen wawal, yammer Ayt Ḥmed n'est pas kabyle. Wagi d Boudiaf i t-id-yennan. Asmi s-posin la question i Boudiaf ɣef Ayt Ḥmed. Di multipartisme-agi, hein, les années 90, hein. Anɛam. Asmi s-posin i Boudiaf, nnan-as acu ad d-tiniḍ ɣef Ayt Ḥmed, ini-as Ayt Ḥmed, il pense toujours kabyle. D win. Wagi d Boudiaf i t-id-yennan ɣef Ayt Ḥmed. Anɛam. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tura wigad-agi, semmeḥ-iyi kan ad d-rnuɣ yiwen, wigad-agi tura bɣan ad ffren iṭij s uɣerbal, nuki-asen Rebbi, bɣan ad aɣ-kksen cciṭ-nni n tidet, bɣan ad as-beddlen udem, wigad-agi d iɛdawen n tudert, am akken yeqqar yiwen. Ad t-yerḥem Rebbi. Akka. Tanemmirt-ik ula d keččini, ay Akli, maca aṭas i d-mazal iwakken ad nekfu tadwilt-agi-nni. Neɛreḍ. Tanemmirt, tanemmirt-nwen, u tanemmirt armi tettarraḍ, nekkini toujours qqareɣ-t-id, ma i tettum, yammer mačči d kemmini, aṭas ur nettissin ara l'histoire n tmurt-agi. Ayen i txeddmeḍ, d Rebbi am t-id-yerren, kemmel deg ubrid-im, ulac win ara kem-yerẓen, axaṭer tesɛiḍ deffir-m widak i kem-iḥemmlen, aṭas, nekkini heddreɣ akked lɣaci, ẓriɣ belli dagi aṭas i kem-yeṭṭafaren, xas ulamma ur d-banen ara à l'antenne, llan wid yettsetḥin, mačči am nekkni, nemzu uqerru-nneɣ, mais aṭas i kem-iḥemmlen, kemmel abrid-im, ur ttagad yiwen. S teɣzi leɛmer-ik, s teɣzi leɛmer-nwen irkelli, tanemmirt-nwen akken ma tellam. Tanemmirt-ik ay Akli, ula d kečč afud iǧehden di leqdic-ik, ar tufat. Dda Smaɛil, ihi, aql-aɣ nelḥa-d cwiṭ cwiṭ si 1940 almi d 87. Ini-yi-d keččini d acu i tessneḍ ɣef taluft-agi-nni n tmenɣiwt n Msili ass n 7 di avril 1987? 7 di avril, l'assassinat n Ɛli Msili deg yiḍ. Iḍ, une journée. Keččini tettmeslayeḍ tmeṭṭut-is, tessneḍ tameṭṭut-is, twaliḍ les photos, twaliḍ les photos-inek akked Massa Ɛli Msili, arraw-is. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, mi thedrem, ma tettqeṣṣirem, ma twennaḍ, d acu, amek i yesɛedda ass-is, ass-nni uqbel ad yettwanɣa? Umbeɛd, iwakken ad neɛreḍ ad nefhem, ad nẓer d acu i yeḍran, ḥku-yaɣ-d i nekkni ur neḥḍir ara, amek i d-tella tmettant n Ɛli Msili. Et moi, comme d'habitude, Ɛli Msili iteffeɣ ṣṣbeḥ, yettruḥ ɣer lxedma, yesɛa lkabinet-ines, tfehmeḍ? Yesɛa lkabinet, yesɛa imeddukal daɣen akked i yettemlili, des militants, des anciens, yesɛa yiwen umeddakel-is dɣa Dda Lmuhub, ama c'est un ami intime à lui, il a eu une discussion yid-s, i d-yeḥka Dda Lmulud, ayen akk, j'ai eu une discussion yid-s ṣṣbeḥ-nni neɣ iḍelli-nni, la veille, il a eu une discussion yid-s, et yenna-k ataya, cukkteɣ lḥaǧa qui se prépare, ifum-itt. I d-yeḥka Dda Lmuhub. Ih. Bon, donc, yeteffeɣ ccɣel-is. Ɛla kulli ḥal. I tura, ḥedd ur yelli yid-s lweqt-nni, ni tameṭṭut-is, ni flan, ni feltan, asmi yerna ulac les caméras de surveillance lweqt-nni. Ulac, y a pas de caméra de surveillance, y a rien du tout. Yenɣa-t, bon, il y avait à l'époque Charles Pasqua comme ministre de l'Intérieur, illa Pandroni, qui était responsable de la sécurité. Et le lendemain, asmi teḍra temsalt-nni, le lendemain, Pasqua neɣ Pandroni, il a appelé l'ambassadeur d'Algérie en France. Lweqt-nni, anwa yellan d l'ambassadeur? Anwa? Qui était ambassadeur? C'est Abdelhamid Mehri, Rahman. Mehri, ok. Et Mehri, quand France 2, Antenne 2, lweqt-nni, lui a posé la question, nnan-as, amek tamsalt-agi n Ɛli Msili, wi t-yenɣan, est-ce que les services sont responsables de l'assassinat? Mehri, il a répété, il a répété ce que les services de sécurité français, i s-d-nnan, nnan-as, les services algériens ne sont pas concernés par cet assassinat. Eh, voilà, c'est tout ce qu'il pouvait dire, Mehri, il n'était pas présent. En plus, il était ambassadeur, donc il était plénipotentiaire, c'est un ministre plénipotentiaire, ambassadeur, c'est ça, et pas le nom de l'Algérie. Donc, bon, c'est la diplomatie. Eh ben, le ministère de l'Intérieur français yefka-as lexbar ɣef l'assassinat, yenna-as belli les services algériens ne sont pas concernés. Il a pris ça, je ne sais pas, et donc il a déclaré sur Antenne 2 lweqt-nni belli les services ne sont pas concernés. Par contre, Ayt Ḥmed, il avait intervenu, ma tefhem, yexdem-d une déclaration où il avait accusé les services. Eh, din din. Akka, hein? Din din, d Ayt Ḥmed i d amezwaru i sen-yennan nɣan-t. Azekka-nni, mačči le jour. Tamsalt teḍra deg yiḍ. Anɛam, ɣef 10 n yiḍ. 10 neɣ 10:30 n yiḍ, iruḥ. Iruḥ ad yekcem s axxam-is. Donc, Ɛli Msili, en fait, teẓri ara d acu yeḍran exactement. Teẓra belli son mari a été assassiné au pas de porte. Ma sinon, d'accord, voilà. Et comme ils ont accusé un petit voyou, Abdelmalek Amelloul, qu'est-ce qu'il a à voir avec un avocat? Un homme politique algérien. Il n'a rien à voir. Amelloul, il avait une concubine akken yettɛic. Et donc voilà, donc après, c'est le procès, c'est quel xaruṭa, c'est l'enlisement total du procès de l'affaire, tuɣal l'affaire Msili. Msili Ḥusin yekteb, d wi, ma teɣreḍ taktabt-nni, l'affaire Msili. Jusqu'à présent, mazal, ur tefri, ur tefri. La dernière fois qu'on s'est vu, c'était le 7 avril 2019. Non, on s'est vu le 7 avril 2018, parce que 2019, nruḥ ɣer la place de la République. On a fait, nruḥ même. Donc, on n'avait pas parlé de ça, on avait parlé le 7 avril 2018, je lui glissais un mot, comment on l'appelle, il a été encore non-lieu, non, quelqu'un, non, c'est l'enlisement total. Ar ass-agi ur tefri, pourquoi? Ur neẓri ara. Akka, ar tura mazal ur heddren, ur xeddmen. Ar ass-agi ulac win i t-id-yettadren, ulac win d-yettmeslayen fell-as. Ḥaca di Fransa kan ara tesleḍ ihedder, heddren ɣef Ɛli Msili. Ẓriɣ belli yehder-d fell-as Hicam Ɛebud, La mafia des généraux, di 2001, makken daɣenni. I yella yiwen udlis nniḍen, mačči ḥaca l'affaire Msili n Ayt Ḥmed i yellan. Yella Albin Michel, netta yexdem-as, mačči Albin Michel, surfet-iyi. Albin Michel, c'est l'éditeur, voilà, Michel Nodi, i yuran Un crime d'État. L'affaire Msili di 1993. Atan ihi, wagi i ixedmen. Yella daɣen FFS, l'Alternative Démocratique Révolutionnaire à la Catastrophe Nationale, l'avant-projet de plateforme politique FFS mars 79. Meslayen-d fell-as iɣmisen nniɣ-d n Fransa, lakk tmura lberrani. Ad iniɣ tamezwarut, neɣ ad iniɣ la seule? Ur ẓriɣ amek ad iniɣ. Tamezwarut di Lezzayer yirkelli. Akka? Sagi ad ǧǧeɣ ad cufeɣ cwiṭ aqendur iman-iw. La première personne di Lezzayer yakk, si 62 almi d 2020, i d-ihedṛen ɣef Ɛli Msili, d nekkini. Sonia Ayt Ḥmed. Deg la radio, la chaîne 2, c'était le 7 avril, xedmeɣ-as tajmilt, axaṭer la commémoration n tmettant n tmenɣiwt-ines, dɣa furṣeɣ tagnit ass-nni di tedwilt-iw deg uḥric awal ɣef udlis, wwiɣ-d adlis L'affaire Msili neɣ tamsilt Msili i yura Ḥusin Ayt Ḥmed, mmeslayeɣ-d fell-as. Akkagi la police, aql-i widak i d-yettwalin di Facebook ay d-ttwalin, yiwen sya, yiwen sya, s tuyat-iw, i yessufɣen ɣer berra. Akka, deg wass-nni ur walaɣ la chaîne 2, almi d-kkren yakk les auditeurs, wid yakk iḥemmlen, widak i iḥeḍren lawan-nni ḥeḍren cfan-d, almi qrib i d asen-rẓan ṛṛadyu tis snat i wakken i d-uɣaleɣ. U dɣa, ass-nni, daymi mi d-qqaren medden txeddmeḍ lpiston i Ḥasan Aḥras, ad sen-iniɣ, ass-nni d Ḥasan Aḥras i yulin yewwet ɣef ṭṭabla ṛṛadyu tis snat, yenna-yasen ad d-tuɣal tmeṭṭut-agi, neɣ ma ulac kkset tizlatin-iw sya. Ḥaca nekk i d-ihedṛen, ḥaca nekk i d-ihedṛen, yeḍra yid-i wannect-en, fkan-iyi mise à pied n 6 mois, 6 wagguren ur walaɣ ara ṛṛadyu amek-itt. Ayɣer? Ass-nni uɣaleɣ ḥemmleɣ Ɛli Msili kter. Nniɣ-asen argaz-agi i f lǧal-is iruḥ-iyi umkan-iw di ṛṛadyu, yebɣa ad d-yini yella d acu i yexdem, ur bɣin ara ad t-issinen lɣaci, ad ẓren medden. Telli-d Radio Numidya di Marikan, mkul ass nettmeslay-d, war ass-a n wussan ttaɛraḍeɣ ay at leɛraḍ. Ma yella deg-wen win yessnen Ɛli Msili, ad d-yessiwel, ad d-yefk tanagit-ines. Maca ur ẓriɣ ama ttaggaden lɣaci, neɣ ur ḥemmlen ara ad d-mmeslayen. D acu i iḍerrun yal tikkelt? Nekkni, tawacult-is, am akken neqqar, keččini, Akli, Saɛid, irkelli wid i iḥemmlen Ɛli Msili i d-yettuɣalen, yerna ḥaca le FFS i ttwaliɣ ihedder-d ɣef Ɛli Msili, ur walaɣ ara wiyaḍ. D FFS kan i d-iheddren ɣef Ɛli Msili. Nekkni nexdem yaxi l'école politique, tsemma-yas Ɛli Msili. L'école politique Ɛli Msili. Dɣa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Dda Smaɛil imi telliḍ yid-neɣ, u mazal ad nemlil deg ussan nniḍen ad nerr tajmilt i wiyaḍ. S teɣzi leɛmer-ik, ncallah ad aɣ-tiliḍ. C'est de l'histoire, c'est de l'histoire, voilà. L'histoire, il faut en parler. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt. Il faut en parler. Ilaq, ilaq, ilaq akkagini, wa tt-id-yeǧǧi wayeḍ, lḥemdullah yeǧǧa-d Rebbi YouTube ad nessali les vidéos dinna, ad ten-id-afen wiyaḍ, ad tefrek s YouTube ad nerr ayen nniḍen, akkagi wiyaḍ ara d-yekkren azekka ad d-afen amezruy akken ilaq, mačči akken i d aɣ-t-sseɣren. Akka. Saḥit a Dda Smaɛil, ar tikkelt nniḍen. Ar tufat. Ruḥ di lehna, ula d keččini, tizlit taneggarut i d awen-buddeɣ, neɣ ara awen-buddeɣ, tizlit n Ferḥat Imaziɣen Imula, akkagi isem-is mi ara icennu, Ferḥat Mhenni, tizlit Tizi n wass-a, i s-yura Ḥusin Ayt Ḥmed, ad fell-as yeɛfu Rebbi, wi d-yeffɣen di tesfift i ixelleṣ s yedrimen-is, si lǧib-is, Ɛli Msili, lakked Ḥusin Ayt Ḥmed, ad ten-yerḥem Rebbi. Ihi ad awen-d-ɣreɣ cwiṭ kan si tebrat i d-yeǧǧa Ɛli Msili uqbel ad yettwanɣa. Iḥus, yeẓra belli ad t-nɣen. D acu i yura? Yenna-d: Lorsqu'on ouvrira cette lettre, ce sera accompli une destinée qui, depuis ma tendre enfance, n'aura jamais cessé de hanter mon esprit. Je meurs sous des balles algériennes pour avoir aimé l'Algérie. Je meurs seul dans un pays d'indifférence et de racisme. Je meurs pour avoir vu mourir l'Algérie au lendemain même de sa naissance et pour avoir vu bâillonner l'un des peuples de la terre qui a payé le plus lourd tribut pour affirmer son droit à l'existence. Tanemmirt, talwit d ṛṛeḥma i tfekka n Ɛli Msili. Ass-a, azekka, Ɛli Msili yella, yella.